Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi omuruburi kubwatya nabo kurigirirwa na kyomuntu Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi Buya kegemo Omwanchwa omorigereria bw'Ensoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambi yabono Buya kegemo inde aso gutwanchira ko bari yogiritanga ni kwegure nyumba mwago emambie Ensoko Bwakire Omwanchwa omorigereria incheni Innocent Onyango Diana Ndem togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekerese serikali kubwatira serikali asomo secretary general sokiri na kugikiria serikali ngichwera kwa nigorengani Raila puppet or ODM lipo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saini kurwe binto kurwe kitapa kerege lakini nkoire ni maega kego umuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge mutuko My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Namira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there is no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Kitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Ekirendwani ya kuibire chinguru kirali tukunesegi ekirwa ikirensinyo ogosemeria nkoro One Fit Health Center ni ntomwali bomuchando Secretary ne Dr. Kena Moses y'umunyagitari naja inyagitari ya One Fit. Inyagitari ya One Fit ya charite 2005 asumucho karatila. Asinya gitari ya One Fit nere nyagitari ntangani ase East Africa ngima. Asitogo kolege ntugekoro kunga blending of medicine. Yani ngege nyagitari ya One Fit itoko tumia chinjira isato yoko weni ya marwaile. Tuatumia enchile ya kawaida tukuruka na conventional medicine
twatumia nutritional medicine nandi twatumia ndigunga international herbal medicine. Ase nyagitari yaito itoko make sure nga twakorire diagnosis twamanyire mechando yabobwate mwekere nchira ya professional laboratory testing twamanyago kwa mariogo anye kwa buri wo marembanisha ndwari chinko mubuno buriri bw'isukari, high blood pressure, arthritis, ulcers na hemorrhoid egati ya mange toba nobuoba. Tunyora samagacho Alisa Plaza ejo kwenye manyekantu na Uhuru Plaza 3rd floor room number 307 ange nichiru ya marigiti omuchobo sonko wose twakireseme asi number 0722245763. Daktari igakurwaria maroira ari complicated abaroira bagocha barwarte mono ekero bakire igoro bairwa mariogo muroira akwando kora matukato lakini ekero bakoira na rio watakora daktari byakabere byarato bokonya aba buyenete. Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goseluboko nene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagire Ensoko TV tuache guturigisa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bw'omugusi bwoigekerwe omugusi bono ne chinchira chiago goikaransanse na kubeke TV yao kwene kingangwe esomya uregekoro kyomugusi wetero muroberio bw'igekoro gyeito hasi tukumira nabaga kaba samwerere nabo igabange nabanyika iligo kwanero kwebo ya chindagira amasikani chinyangi nemejiga ao yumugusi kera litsuko ria ramisi chinsa ibere igoro ime TV yao na mbe Ensoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye ne Ensoko TV oboroso bw'omugusi ekoro yaito ime Ensoko Ensoko ekoro yaito ime Ensoko Ensoko ibyengia yakire ngumanga bunalero Omwanchwa omorigereria bw'Ensoko TV bagakwana bagateba chisemi na lishikori bya orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase ebisaku au akene rure nche Clinton ndigi gwetera segeta seni kiago gi Ensoko TV gochiko komanya onsi eyamase yemo ali aenekiwe ali arobere gochia kwenekiwa ase sector yechisemi kurigase obugatagati bomocho Nairobi abegochi county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya elioko ligia komanya na ria ya agendrete ase sector yechisemi. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721511500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chandika
Autobat Kenya Limited no tuli gigiga asingi chao. Nigo tokorosia na koni chipetiri uratumia singa kichonsi. Chipetiri uratumie asigalienke ebasi no nyaneli kurukuru. Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739 697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Ine asama kia ya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakire litko bwomogusi nigo bwale gosirwa nobolemi likomera liburuga lisamora byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asinka yomogusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi omoroberio wikiage kyomogusi nobe gokumerana na inche Frida Kerbo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi kurwa chingongo eliokumanya naki bakwenyorera enyere yabo ya kera litko Omwanchwa Omwanchwa omorigereria Ensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro balia gusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na kunyarako baga gotegererwo ase chinsa 24 asa matuko atanabera seiki. Omwanchwa omorigereria Ensoko TV nechikobwata ase chi county cheito ibere chia gusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyareko batoko genda ase bali bali chinsa mo chire isiko ya gusi ase chinsa mo buna chia Nakuru. Omwanchwa omorigereria elitonyareko batokoa omugusi ora ase mo ya Nakuru libaga elianyareko bakoigwegwa na nene mono ntonyareko batogo so ase chinsa mo Childoret no mugusi ore ase chinsa mo Childoret neranyareko bakoigwegwa. Omwanchwa omorigereria ntonyareko batoko genda ase bali barasa amasamba kuna chinsa mo chia Molo aliaso mugusi yale emuletie tonyareko batoko ireke gusi oro no mugusi anyareko bagakoigwegwa ase njira enkeranu chinsa mo chia Mombasa ntonyareko batogo ikoro nelio mugusi nere anyareko bagakoigwegwa ase njira enkeranu aiga Omwanchwa omorigereria segeta senigia Soko TV no gotochi kwa batogokora igekuru yaito tonyareko batogekora ase njira ebwenerete. Omwanchwa omorigereria aiga ntokoreria ibina nekera obwato mochando wasiririo yo mino. Omwanchwa omorigereria tonyareko batogokorareria okorari kwa nyagosira ase njira ebwenerete. Ensoko TV oboroso bwomogusi mugusi Omwanchwa omorigereria nigarwete ase ensemo ya bosongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa ase nsi ya Kenya agasoa ase county ibere chia Gusii, Kisii na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete korendo omugusi tachiete gotegera rororo obero gotara ase senkima na rero tugotore ase ensemo ya pipeline Omwanchwa omorigereria ase omugusi anyareko bagasoa na gochaka kwerigeria ase nchira ya bene korwaiga pipeline omochi o Nairobi ntobeto koretera emegano ende yonsi iri okorekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya. Eye ne Ensoko TV eli etaliane ni Innocent Onyango.
Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'Omugusi. Omorigereria Bwakire ndonsi asobereta semambia bono tigandara gukwaninga itongo mwochochi na ayuradelinga itongo noga ya semambia bono morobeli n'Ensoko Bwakire litukolero nelia Alhamisi tariki 25 mwakoro nigoro mwaka bw'ikirubere 25 na mutinyi noro noyo gatano gatata semambia bono togotebanga TBT Thursday nande tukwarigania asegeta seni na mbeyemo Ensoko TV murubili unanaga tebiri n'Ensoko Bwakire na nchenguru ku Innocent Onyango semambia bono Omwanchwa omorigereria nigo nandenya satwa nchere twaroreli tukulinde egera tobeto kweyaliga na koranga ngaki tukunyara kabatogo chakali tukamange nkwaliganeretia semambia bono ntete gotebinga esiginyigo se controversy tukulia lero gotete gwokase studio chikoba gochakira chinsa ya munenu swekera to chikoba togo twara musubati ogunga Frida Onduso Judith Mukaya na boigo Brian no ba chikobaga iga ase studio nara ko ibiro bobisi gwabagende balinda bengo twara litukulia lero bono mambia abana basaye to chikoba tugutwara nkwana barbu na boigo Omwanchwa omorigereria nekera togendete ko batokore countdown bosio bwo mwaka bw'ikirubere 25 na mangaro rasense milio kuligerelinga kisia segendete ko bagi kwagacho gosigo kwagacha na boigo na eno bwate emeganegendete ko korekana asikinyoro menyete mbarabara abugo sekwabeiro mugano na bokonyoranga esemambia bono twabere to kumanya senchira yobwikira nuroche ensenero telibu yango na bataya balenge bintu mbiroro chinga kichinde iwenete ko babiko bwatigwa gatiyo gatebigunga oburuwaire buliabo korukunga bwa Ebola abetakiro muntu bwesaba maboko biya ororenga tubasakonyoranga gwachakira kabakogo nyora kwa bonyorire negati ibinte bingo Omwanchwa omorigereria na kabatogo sema nibuno mugusia semambia bona bokonyara kaba kogonte BTBT yagonererie semambia bona sokogenda sensemelio mtandao o Facebook Ensoko Digital TV page to au ya Facebook na yobe mu bwatanyo ito na namono nyara kabago gonte BTBT ya ungakire ogenda se ensemeli ya YouTube stogo stream live asemambia bono origereria murobeli Ensoko Bwakire eli tobeto kumanya asenchira yobwikirano na boigo Omwanchwa omorigereria namba ito ya studio nigere 0788666663 einere namba ito ya studio sokobeka ujumbe yago elio gwantebinga Innocent na Bwakire gonda sigete na namono ase nambe yu na boko genda semo ya WhatsApp na aro nyara ko bago kombekera ujumbe na changa batebinga na bonkwancha bwa kesi mina WhatsApp lakini otuale network na ntuakane video kero waka na ndego hakikishanga network ya gombiere elitonyara ko batogo kwana boigongo chakande ko bango bwata chisimi eli manyanga ngakikwa Bwakire semambia bono togoteba TBT Thursday ekera tokuinyora biribia itira sama tukamage ga banke mbabwate bintu byabo bakuinyora semambia bono Omwanchwa omorigereria mbura nero nigegendete kobeya ense ya Nepal Federal Republic of Nepal mbura na bono iga amache niga beira mange na bagate abanga Afrika unigaendete ko bagakoreta omuchando monene kera na intuga iga sense ya Kenya abatatibelire bagate bange mbura El Nino ncherere gocha na niyo chikoba kigo tuchinse mochiri bagate bachia Kenya kenga chionsipi ate 53 asemi 80% yense ya Kenya ni chikoba gekumira na ne mbure yo ya El Nino kwenyora mbure yu kera ya twete think 2025 yes Braya tuete nyingi sana kaba 2024 paka chiskuru chikateneniwa batebanga ngo chichere ncherere go Omwanchwa omorigereria igo asemambia bono thank you so much asakonyora libaga na kwa bana inche na etoke mbono kuna go bedroom ugosoka uchialia tete kwa the sitting room na kwarigani na gotebiri soso murubeli tobaye togosanga asobwamo na koranga ngakitogonyara kaba tokogenda busio eli tororenga twanyara kaba tukwaga chegesa kugiaito buno mugusia se enchira eli gwenete kero mo director nera agenda tekobaga kwyarigani na koranga lingana lirabu kolibekara se screen na gokumanyenga ninki kelia tokoiba togo kwana semambia bono yakogera layers matutu alenchira togo segetana na koranga
twanyara koba tokogenda asubwa mabuna egesaku kyomugusi ili tonyara koba tokoranga twachire ase obwango rero ntagete korarigereria umuntu kurukumo sani kero mu director nagenda tekobaga kwiyariga nakoranga nguribe kare asembe okurende tigandara arigereria bali banyara koba bagotuma ujumbe yabo gochaga igase studio. Thank you so much na kororire iga Barnabas ke Kongo teba TBT Ensoko Bwakire korwa Pakistan. Abataba it is 9:45 am bali abatanga ine bosio ntubono mbono tubogoli tiegete kormaega chire komine bere nemero ngebere igekera tume message ye yarenge na saa 12:08 igomba menta na ande chitaika chietire gwetani komine ibere iga igochi asoire chirigeti chinsa inye chiabono mambia goteba oyo Barnabas kebaso kurwa chinsemo cha Pakistan Innocent na Diana abaso asumurubeli bw'Ensoko Bwakire agoteba Daddy Lawrence Gekonge Mam Josephine Gekonge gukwa na Sheila Kemto Salomo Nyoni inando kurukwili talinde nga Sali nabo igongo kwa na rega iga Hilary Musioma Isoe Flora Keva Osoro Krandi Dennis na Vincent Isanganyi abo batebi kubaso asumurubeli asemambia bone Ensoko Bwakire nga kibuga kire TB3 tukolia lero ngoto kwa na RS mambia bono mawawa nga ando bama wa babokira bya oh igo bono mambine chire roro okay ingi bao cha baonia kenene gelio monto ki okay asante sana okay asante sana nyasati gale mia mate Ensoko Bwakire ngai kamati kwa bogre wabokire weya twabokire biya Ensoko amasari jansi binabo gatengagerete babokire babo Barnabas na barorire gaiga na arorire Dennis Krandi nindoche SMS yaye bigati abali babokira semambia bono omosori wege tutu maitenge se itokale kana yango mwana abalende bisusu banyaruka mbalenge kolia bisusu byale ko unyuna abamura abagaka bale ko mnyangi kweli ebitwale ko ebuntu n'ebichure biriye binene ono mwana onyana mbu yale no mwana ndagira kinyanumba mwalimu omwana robati mwambi nero omwana bwe kamati ekredi takorwesa amba mawawa na kwambukoye na yombasa wansi bina abantu akwani gaki imbako iguna bona mambia atokora akaodi kwanza wakire odibia bado asante thank you so much mama Margaret kurwa chiseme chisamba osoirege asembambia bono tigandara agenda silingana lira bwesembambia bono tokwa nango musani umuya nigo arebuna ekerore eretaligo seka chinko machiao musani umuya nigare buna ekerore eretaligo seka chinko machiao tigango turaiguyo ngakinera gototebyo kera twabikiriringana lira bwabo namba ito ye studio gere 0788666663 einere namba ito 0788666663 eyunere namba ogukwana nero gochaga igase studio Ensoko Bwakire bya ngoto kwana nere semambia bono oya korogwe simba ya masese kurunyamale simba ya masese ngagyo gendrede mbiyande simba ya masukuru nyamara iga nyamare ga yeberete nyamare gere kibogi okay biyere kalsa okay
ninatebire ngo musanyu muyaga bwikaine kerore tikeraro ri chingoma chia utari gogoseka Dalibo. Kerore kiana gosekera na buri. Ndiri gogosekia unayo ngurire kwa gwaseka. Igo musani na babwerete ko bune kerore. Muto atari bonsi. Abake basani nabake. Ndabasani baruna abake. Abasani barabake osumubaro. Okay. Thank you so much. Ngo turabona mambi. Oyingo turabona mambi ne familia ane. Wamura bana bari na kuru dibugi na Jeremia. No mupasa ona Samuel mukaje ngakuru kerogi. No mochema ni wekera uminto mintefwemo. Okuruga mutenda wema kurunya isa. Okay. Ne mburukenge kuruke gogi. Mburukenge neroro. Mburukenge nere kuruke gogi ali metembe. Okuruga Evan Sioroko. Okay. Na masabi kia neyo onsi pina wako na ndo gutumara mpera ndo gochiariso yo minto ri na tiabuko. Asoko sirima momu abakuru alike gogiri nyandaru. Okay, pole. Mbiamono sana minte kwa mbiamono. Okay, ini Ensoko TV. Thank you so much. Mbiamono sana. Ensoko Bwakire. Bwakire ndio yete kwa nini Ah, gira ade goira dire. Tali gogo sekekera ro dire chingoma. Chiao. Bote abari naende na mpenda adui kanjomo visa. Mane tomo visa kwa kumanyeka na uita. Lakini mtayo na maisi ya yonsi. Ewa kwa ina enda yo kwa uitwe. Onyoro kurure kwa inde indi kwa itirwe. Leo kusi yao maisi na ngome yeta iga gore iga. Wewe waje bora asige tija mji kwa sangaje kuchola iga. Ndio bibo temu. Okay. Okonyora bwirendete. Okay, asante. Okay. Oh. Ako biri no ebo tukako migereze. Asante sana bi. Okay. Asante sana yo gainyo musani oya goteba nga alusirio ngaki kamati nande musani gabwe kaine kerore tabwene tikora chingo machi aga goseke ai kerore ngia na goseka kerore tinana kora ituko kigia goseka ngeri wo kora kia choro gotago wo kora kile kini ngeri goseka wone ngana ne mata no ana kara ku ale ko livia na bokuwa to tebeti ngaye goro musani lakini mwana made waende kile kwa baile sumo ngaye naye kusema aba bande mbagwa tinga na mbagwa season wana to go chiko bwa tikanyana na season kiriwa to chiroji wana ita yo musani na obadia eye mo kombination te kale gote baiga to kero ko kukuane wana kero tago kero kukuane ne kera babisa bako beke meribo geita kiao sasa no ara konyerusia na ende banyora na yori na yo gendeta kobo wana ende abasani tigato no ana omoibo mwana ngorwaro omoibori oyo moitapi na maene twarorira abangesa abasani mbori yo na bana abayori ngorwara abana babo abana twarorira abandi paka none insurance babekire bakwenda baru abana babo egera banyore nibo. Thank you so much Margaret kurwa bwesese muyesamba unagoteba kwibekire sikire ngagoteba ngaba minto obosani bugabere gasi enkong. Sometimes back na batebe tiga igasumburubirie Ensoko Bwakire nga abantu bande niko basiriti ubugima bwabo talinge senyencho babetetu egende gekuru kwensara ngo barigereti oyo babetete ensara bakanyora noli bakorukomosani Ensoko Bwakire Bwakire Ensoko ngaki pasta Bwakire kurubute bai Kutebai me nimbuyere
Bwakire buya ni nayo Bwakire bw'Ensoko. Twakire buya twabokire buya togoteba nga omusani omuya ni ganke kerore. Ono. Okorora chingoma chiao taogoseka. Nabo ngani bakwatiniri yamono. Ekyaga umusani omuya none karaje mechando yao tariho kwantariho sekerera. Niga kuriye njira yo gutubachingo machiria. Oine umusani omuya yani karo muchando konyorire igakora nganere. Akuri chinjira kabisa oranga nonye mbehya koro bakote mana no burwe batanga kingo korankonye. Oine umusani utari wosekera lakini bari bande mbari bagutukokutikanya umuchando gusaba wosekerera. Utayibasani. Kwanyoranga baro basekire. Na Yesu akabona goteba iga. Akaboya abantu bakabura Yesu ngumugisangone ninyo. Akabatebya akabayigoro umusamariya umuya. Yani umuntu yo wokonya engakiyeme cyando ekorubate sida nero umusani. Tari uriyo ko kumusani ngakimukuragira. Okay. Ego nanatenga umusani uno ugutubo gutijanda bwao. Asante sana pastor. Biamono sana tigambate ya mwali Ensoko Bwakire. Hello. Bwakire. Hello. Andara bwate yo yotegerere. Ensoko Bwakire. Hello. Bwakire buya ningo to kwa nerese mambia bono. Hello. Timaiti go sene network. Ensoko Bwakire. Bwakire buya Ensoko. Ningo to kwa nerese mambia bono. Oyo ne simba iranire naende. Simba ngaki nande natebiro musani umuyaga bwikaine kerore. Umusani umuya. Neke ubwatege abasani abangari bagwanjete. Akilenda abasani abangi bunanje umusani no konyete meke na rualete. Anje tinkwe umusani nabo munyete bakaboniga. Ngono baswanya sa mokonye. Asante sana. Igento neba natake tonkonye. Igotora masabiki Ensoko TV. Ngakitora akore moto umere elinde moto beke gabo na gurosa masabiki masabiki Ensoko TV. Koirande namba yago ninchento momorikyo itoga abwabaligie na inuna omugotoka mubwate nsemeyamo lakini egentongere ngocha natebyo lishabiki buna inu bono na mokorosia ga clip ya Kenya moko beke simi yarigereria gonye korigeretie TV bono mambi kwabeka landscape kwabeka ga video ga sinindi gwakwani babere batatu na bongo chariri mambingo cha kumurubiri mbabeka asembeo nabo igona butukuriganito na koranga gitukwagacha na buna amashabiki buna gwatebire. Okay. Thank you so much. Biamono sana. Asante sana. Ensoko Bwakire. Bwakire buye giri yago lyari engense sana. Akimwana bumu. Ne aroyo. Bona njenga teba ngatose emeri musani. Musani bweka Yesu. Musani bweka Yesu. Musani tayo. No ina lisi na tera tenga musani ne rogo goita. Atawaga dojo muzubati ongo gitari. Bueno. Okay. Bueno. Nore umuntu kurunga nsiga kona Bwakire. Umuntu kurunga ekamati yabokire gose namuigwa. Yaikira ige kamati ya jira iga ya chire kabere by the way. Utatigantu gutete sana. Kamati kwa igure. Antu gutete mono ndoro umuntu kurunga dani umayo zari karoti. Mbata ibaboke twende gutinyike bigeri. Okay, asante sana. Biamono. Thank you so much. Onero bwo mwali senchai yakire mono Ensoko Bwakire. Bwakire buya ningo to kwa nerese mambia bono. Nyake? Nyake buroni ole. Kayeli yogirie TV my brother. Taga resi miaya. Nyake buroni kayeli yogirie TV. Bitaga resi mi please. Kayeli yogirie TV. Okay. My brother esimi yago igere igoro mono ntaete ncha kamaya
egaro mu director na gombolinga Innocent yotete kwenda baka 90 tigatara rigereria chakiro mugano mutanganio gukwanera igoro yo muichano monene uyobete gukubwata ase kinyoro kiagekano omuobo ime iyo location yagekane ebunge ya Kitutu Masaba county ne ya Nyamira maiga yo mugaka Selieta Charles Nyangoya oyibo igomanyekante buna boire goitwa goikagokwa na oyo mwabo na mumuro mwabo korengana ne amateni ko bagoteba nigo egekore kyo kiabetege korekana litukuligo Omwanchwa omorigereria asibako bagokwanera igoro ya kiri bagoteba nga nigo bari kurwanera omugondo Omwanchwa omorigereria muri kito na ikiranita sesemeyu tigatora chaka na robot yeru asemambia abono Omwanchwa omorigereria kumelike muntu angoya nabo kamambi mugako yabo gitumambi sana kaenda mugondo agantiga kondaire na nje natumoka kana tayo kwenda matanga tigamboke ngore bwangu ndoseri nyaruke yire gisona ranji ngenda matanga ale mali mana kulire bona inukire na chiriga nyibwe bikuru kurugoro ntubo kombensa abu minyoka guchirugoro kongo ikali nkonyora akira manyinga ichirense igapwete talikoyana nono koyana echarenge chinsa inye chia mambi nde mugondo momro minto mano ku Charles boire ocho ndangeri ku mugondo ntebi makonya mafuta enderesa aya kaendesa varia sari koenda koinoka nanyora kunyo kuomana no momro ku mubwati ku kusuru nari banya kuirandania sari kunyo gutugura tuguria mauka konya hasimikire banza kuiranirani oyo nabaimukyo bokombe banya kuiranirani igonyoro Bwakire nabatori no gokumya konene nabanerora makweri ayo asa maiso nanso gukura nanyoro ndeta yogocha na yakaiga kana soko goche para nanyora abantu bachire bono gaki konya na babwato gosira asenge yaito twaichanire gaki go twaigukabura ngukure muno yo minto tineresire nabo twaje twanyora na into nabatweresa igo twaje twanyora insara ire tari gukwana kaki ga mwaka iga kabere gatatu ukura oyi no mwana omwabo ukorukwa osoro nero utaikiraneti obongo bwaye nonye mwaero gorari nabwate ebintu abegete ebindo okorora simegete njira getere fani igo nabo koranga nabwate obutwantanu ase ebirengereri biaye naime na wikira sege tende kakora nabo ndatenga nabo ranyanga na aroji lakini taroji ikiaga no kubwatu kwaye una atira guchiro goraria onye muntu renge birengereri bire bia in fact tango nabo maybe atama tarorekana lakini bono no arengero goraria ese bate boyo mamorora no arenge gatuga una bamubwata gocha koranga takumeti bono aroje ngano mubwe kana kana nabantu abange kerwa mumira abande bakumumira na bale goteba nga bono umuntu akomuringa nga yabantu bakura kuru ngatima yose nabana bakura Omwanchwa omorigereria koigure negento gyokumisana iyo kesi gekonsana bona koigure kerori bakaba bagokwanera unfortunately nga mumuru mwabo ibagateba nga korabongo bwembo kalibija tokogenda nande tutikalita se county ya Nyamira litukuri goro aborokia bali bagosomia ase birasi bya ECD nigo bakwanete nabalikia mangana anene mono asikili barorekanete kwamireria inkwana yabage kurugwa no muwaziri w'ekisemi ase county ya Nyamira na mono nigo bakwanire igoro y'umugirobo na gotebanga nigo balikire boikiranu na nigo baganetie banyarako babagwa kanwengeli yabo nekiombe kiabo kia kunopet kumanyekana Omwanchwa omorigereria muri kito Vincent Monda no arenga asensemeyo turi abarimu ba ECD ba Nyamira county abarimu ba permanent na phase 3 ndore strike bosa antu bate union nigo kuna kunopet nere toete chinguruna tueboreri our rights yani obokene weito kato chake abarimu permanent ebarige 2022 tukaegwa amarube atabwati umushara kolengana na SRC na tuabe tokobwati cho bisiga naringa mutago tuaka na umusaro ito according to SRC unachi county chinde bono tuabe toko ngaino tunarusha hapa na pale. That's why tore strike ndotage dim toko na ngaino muna abana. We are professional teachers, we are qualified. There are tukiti konya nyoni ntuyete ni nga strike kaga ndre. No school ahead till you implement SRC. No going school. Ngina keba. Nduriko wakende yonsi, nduriko bataka sikire wonega, no listening anybody. Please. School, nduriko na school.
egento nakumiri sana nekero konyora minister agokwana buna strike yaite illegal onye strike yaito kere illegal na intu abalimu ba permanent and pensionable umushahara uri bagotwa ore illegal ntaete kobagwoni na tigabakore gasi eri baire kulingana na sport check ya igoronta kirororo learning teyo yale gokorekana Nyamira buno mu minister ikaransto bisi ase chibendera ibere akongaina abaibori abalimu nabo bono iganta itegoteyo mu minister ito bono iga amwachi ngaba ibori ba Nyamira county babwata abana isi detiga kongainu na abalimu no bari abana abalimu baraiga learning kyomo minister ko batebyegenderete we don't want PR in Nyamira county all we want ba ebinto birito diseti abwase strike not sitinta itiko bikwanira bona I'm sick and tired wasome vizuri we will not go back to school tinta itiko ba misquoted na atebire boigonga atuendi shule iyo pesa yenye senda. Is it when you see teachers under your dockets continue suffering? Kwa hivyo, as far as we are concerned, the strike is on since yesterday and going on since Monday. Wachumbuligereria ine county ya Nyamira bataba no school ahead. Chebanyega digibabwate osebako babago kwanda bono tigatwirane aseliberera ligendete ko bali kororekana asumo bagabwense amini sesemo ye county ya Kisii anemono sensemelia bamanyi na sensemelia ya Bogusi asomuliki itonera nyaltu kabagago ikirana senseme yona kole torobotiro kubwatia nganinki kendete kurwa asensemo ya Kilgoris. Naboigo gaira mani yaito bwata mangana yechisegi togo sababara ibaito motokonye chisegi abana bono kwenda bari skuru nabo mu Masai nata itache skuru gusi aina magenderero nanya baito mbara bakanda Kilgoris bakanda guchimabu ndoko gani mangana asegi umaitera mani ekurukare ya rentire mechando ababuro kano bari ba kwere tu emyaka ya magega nanda ababuro kabandi bacha nanda abandi bacha bona bangina batikalita baboroka oro turu ekyana bamura bakurwanise kakya nanyagikeire abantu baminto abantu barwanire abantu bakoranira mabe asiye ikeire makangira mani teri kurwana segi abana bono kwenda bari skuru nabo mu Masai nata itache skuru gusi aina magenderero nanya baito mbara bakanda Kilgoris bakanda guchimabu ndoko gani mangana asegi bona iga abana bakuru Masai gocha gusi chisukuru cha igoru mbali ko nyara goita abana baito mepi bari kwenda guligori andi bari kwenda guchime chisukuru cha Masai me bogoire mbako nyara goita tuasalire chibese tuasalire ubugima bwo mwana asinge njoyera mani iga rugoro no abantu baminto bakurema abantu abaminto ngocha bari batara chichiro cheito batoneria mabere na into twagenda twabaoneria ebintu asa chichiro chire Kilgoris goligorian enosai echine chichiro chigodiri nebisaku bibere aba Mansai n'abagusi bari brothers and sisters bona ya chenjiri libayarenge brothers and sisters yabeire omobisa no mobisodi iga sobwango mona baraitanga nabu kora chisegi bana baira next school na bali mu Masai abana tibesanchi kongete ebyongozi MPs the 2 MPs obadia barongo no mo MP olisunguli o Mansai ni njwamo rangiri abantu kora kibarasa kwanira abantu erinde omorembo irane igotokorera bobisani kere segiye kurwana yaito omubere bw'omuntu wanchumbuligerekera bono gwete bakabago kwanere guru yo omorembe asensemeyo nigo tokogenda nande gwikase county ya Nyamira se amateyemo kurwa se kinyuru ikuru kwigesirie yo tokasensemo ye bunge ya West Mugirango ya nyarakobage wesoki na gusaba obokonyi kurwa asabarai awale bwatomoyo bugwancha eli banyarako babako bakonya komwenia Omwanchwa bo mulikito nigaikira ntasensemeyo orobotiro kubwatia na rokorokia kurwa se amatebu nekoba kegusaba obokonyi timbwati bana timbwati mondo gokonya gakibogende mwana ari marore chibijando bereti abana ororo bakwita abana bane timbwati no yo yoringe gonkonya nero kwa Neri okiriaye omongina Alexina mura gakomanyumo baro bwabana baye abo basirere lirabense abo arenge no kwegena buna ngomenya bare egekegetambe mura kale no kwegena buna
kire gento niko gekoba emeroberio yomonene niko naenda bwata mariga mange chinga kinenda musirio mugako yokorwa John Purasi oyo nere konyore sira senkeye mugako yone yasoete kurwara ake akaiguna ninde kunya kumuruma kagenda nyagitari aegwa marioga agacha akanywa taigubuya aenda akagenda akairana naenda akaegwa marioga ndi taigubuya kagenda ara gatatu one keragenda ara gatatu tachieti gochenjia nyagosira John Purasi enda yari kumuruma kurenda oburoire bugatirana kobeke goro omukia bwa banyagitari asenyagitari yatenweki tochiti gokonya ogukwa kwaye ekiorokererio buna oburoire nigo konyora bwa moibire akatotebia John toro chari yaye teringia wono presa yerense presa yabeire pira ogukwa kwa Purasi nigo kwaretera mayanda amono oborobonge asenkeye chingaki ogukwa kwaye gwatigereria bagarinene elio ondata yorarigite nonye nigo yamateye nigichanete riteni rinene nyagosira tigete magega korenganiwa no konyora kwabo uko korogwa inse mono nabana nabwate bakure bonsi piti mbwati mwana uri gotokonya yakwo mwakoria mutinyukiana wana ninje bwekandeiga wana ndote ne biri yabeire naria uri ngokara na irobi nerukwe nerure gotokonya no mugaka kwara muraria gochaga ari no gokwembe atonyori sabuni tuisibiri wana nditai na tata konya nerure tegemea si familia yeiga nerure ngikobaga gotokonya nero nyari kobaga gusira bona so mucho twatiira baburaka na abana ntubwate obokonguntu bwate ole ngombe chiari ngenkaige cyo byangese tumugino gaoni isenge cyo mugakoyo mugino utigaire busapi amashabiki yeshinyomba cyoburalia naro kagendete gwichana asoko musirio yomobo ore kwiruka elisolie mamba niko bono bakubulia asobwamo amone amate yonsi gosirwa eli gosembarusio mubere alia tenweki nogachononya anginka gosenende basirwa semerobeliende yokomoenia matuka makaru araya ochire mondo tayo kobangana ndiako genda gosobeke besa kando uguchikushughulikia gharama yaye kwende na intu na bari toro ga gatichirani na ndi chindu goboyo wa atonyorte pa surprise abarai baito bachaime with their goodwill batokonya merori uruhari ngane banu chaiga nunya kurara iga so rara ngaiga then it will be affordable tokonya kitwa ndiro mwana uyu minta sakari iga karare ono gusaba kwana no bakonyi nkoligia ngo mugakuria rwaria aiche ntindeke nyebere ndembeigo nataka monkonya abantu baminto bankonya mugabana nyari bankonya bagambi baminto bansi bankonya yaboro chasitiga bankonya yabo kemoni abantu baminto tiga bankonya yabo cheruso mugwinire bugaki umuchumbe sitibu mugaka yabo kemosi ondora ora take gonkonya somo yumbia namba yane yesimi 07 26 48 764 aligisina muraburasi nche ngorko Vincent Monda litokurwa seseme ya West mugirangaso igwete bagendete ko babagosaba bakonyi nindo choroboti ndoro tebangoyo monali bwesogete kurende tigangendense asbono ngonyara kabangoligereria asaba bwatani bali bakumusira mwishimiwa Fred Matiang'i Kiombeke mugikwiruka Matiang'i 001 nekende kurukunga Linda Matiang'i byachakire gotebangani gobono chingaki mugusia bwente ko bagakoro kyogwe choka kwae kubwente ko bagakororeka n'umwana siasa yomo kurwa sensemo ya kitutu cha cheno thiniga beteka ko yakwana litu kuligoro Omwanchwa omorigereria na nimono akabaga gukwanira kirigi kurukunga omorembe onyara ko bagokorigwa tiga twigoro botiuru asenchira yobwikirano umwana oyo ito natenete keroge kanana kyo president muna gusigo ikatabari bo elimo togenda mune team tumobwatesie ndomanyete nga ababisambaro upinzani nero lakini ndo isegotena bakongo muna abantu bamwabo abatoko motamboki twara wasatie team ya 001 ekolinde ground kya Matiang'i twara wasatie team ngende ya oro aspirants nere weta round erendete ground kya Matiang'i wonko irali yogeri kubateki mwaro lira abantu abo tubata abantu ba Chupiri abantu ba UPA aspirants professionals bagweta round kuimisa abantu baitunga munga inwa muroche Mount Kenya babwekire ribo elimo gachagwa nabagureta kagenda north kagenda east
ono ikiri 7 million votes na intu buna gusie target ya itenene yogo chake movement yeye no kurinda chikura cha matiangi abantu baitu mbaje tabakungaina abantu nga matiangi tari kwa gweta ticket ase abantu bali bonse buna mwaroche matiangi nero kwa gweta ticket wana serikali ete bangaina nga yari kira balimu oko replace yeko na replace lakini ngendo kyogo kumia bono batigete kwati esiri bagali aye eri kabalimu bakagendeke umuntu kale kulikalera ko kugwetangura speaker ya National Assembly nero kurangiria abachumbe nganyare benchu ande tali bonse aye nore na intwe mwakiresi minjugo ya marube yo bwalimu ogendo likabalimu bono bali batali amone serikali eye igonga abalimu bale kotebe gisambo bale note aba bakoliko abale south bali koliko ekiagara kibagendi yale opposition igonda getekotebia abandu baminto kimokora siasa tiga kurete segi oni gisera chiao gochibuna njengo chira komosi kotebia abandu timbwati time yogo salia omorembe mbwate time ng'oni gisera chiane ningingo chigokorera abandu baitu nabona bogetutu ari nachaka kubabekera amache agira bitiko nyagesenda nyabworo baigoro aikire nyagesenda ko agachira ababora baitu chinyumba bayuti baitu na abaire chi supermarket siasa ine arongorande bune manifesto yane iba mokoreta siasa yechiguni muntu ndegakoni gisera chia tutagetia oni chiguni uko baretera mbaka matanga siasa yo morembe nero tutagete abandu baitu tigegosori tigatoni siasa yo morembe kugocha matanga injua matanga kurera sikamarembe koigure kurwa aseseme ibona tigatwira nege ikaro kya basacha gigurunga men's conference kya betege korekana ase county ya Kisii na boigo okenya kabage koreta basacha kurwa se county ya Nyamira na nigo baikara stesege kare kyo gukwanere mechanda bako babagwetera buna basacha Omwanchwa omorigeri tigango toreigwa omugano itobu na basacha ningi kilito gwetera sebambi yabona nege ikaro kia basacha kia bene ikio giakorekana asomwara cha oculture ememo chobosongo ikio kia bwatania abasacha kurase county ya Kisii na boigo Nyamira iliokurwa basemia aso kwagacha chinka cyabo bakoragwa n'umunyagetumbe omwanyagetinge Heritage Council George Nyakundi nigamurikeire ari bakwanera asige ikarekyo ero gotwabwate egikaro kia basacha gosese omonwori bweke nyandwaro men's conference ase twate baniri obobisi bolito gwetera na basacha abande bakwanira mangana amange bangina ngotorunya bale bangina ngototigira bara abana batama n'abasacha bande baro ba abducted abana babande bataraka na chiombe batabwati certificate batigeirwa abana batabwati certificate niga sobwamo bagokera obasemya banyora na kumurikira chinjira cyukwagacha chinga na goitaberana abana balia abangina bagocha nabo gwetera ogutwara obwamatobya anoyo aborengo bwengenjene mono gocha story mna bagaka kiagera manyeto mugaka nero esiro yenka ekereo obwamate botario buya asinyomba igenke yitibwati morembe ono ntwase manya mangana mange ayo audio tosegeta mna ntwa bagaka nona kitwara twa kumenya sikika cheito aende mono twa rigereria na naki kero kende abana mwa batokoro kana bo abangina bagocha na borobo twarana enjirengia no kubanjirana na kabama na borobo twaro bwa matoko biyana borobo agekogera nabona nasaba angiteigo na naboko cyabanyora omwana ekerentane ende umwana uyo kerentane nere twarana nere ugocha kabasya igasaki ya kiamami nigo bagikiria ebikore bya basacha kwerusia obomoyo ase kulinde bagania batware ogosemeria uchumbe ngoenda nere nene linga abasacha bonsi pi yato ntoro chire ko dese binyoro bito kyatwe maire dio jo tangasa toja so bonge kero bose mimbora na muna basacha bali bakungu batamire tiba weita ogosemeri nkororo asaba gaka batumira litukolia lero bose mitwanyo robo nene mbolinga abasacha bali abakungu baga ndikubera ndi abana babo tigabakiriti ko bapokea kiana wabanya otemba basiko batiga asensemende nigesegeto yarwegwa kwenekebna abasacha
ngwakanira bari abasubati babo chombe ili okomenya buya musachi ondi bwensi iriro mwana bande nyumba omokolero mukungu digakane ng'ombe wanzi wakande ng'ombe no yino mukungu yikakonyore besa guchikogoro obulemu akorikeria taria lakini onye komenyete no mukungu utarakanira ng'ombe obwata abana bakorere university aye omusachi ondakane ng'ombe abana butari kwa kini omukutano beiro muya kabisa asaba sacha barurega bagusmile bagogete none akango kongo bugoli bale baire nyumba ikiara twasema nirina kitobwenete komenya Kerubo Frida Ensoko TV Choboligeli kwa iguro yu Frida Kerubo olengabu getogwe bolinga ngaki yarege men's conference baganchiro musubati Frida kaikororo Frida nago bojerega bagakaba gage bakoreta bakacha ko muganobo ekora bagoteba enchogunere bwente ko bagekwirikira umuganoya ina yabasacha nabo igo muna kwiguru batebanga ligetakeire abasacha banyara ko bakomenya babwate gento yokurukunga amatumaini yobugima bwankyo nande abasubati ngo tokurunya bakare kine igure bakwanira Omwanchwa omorigereria asensemeyo kurugabu ntagete ngende busyo na kurigereria asibono orobotiro koro kingusana na yaberege kororekana ase county ya Nyamira anamono kurwa ase orio kurigekiro kyobo senator ase county Julius Migosi nabo igo na asbakabago Jeremiah na sabiro Omwanchwa omorigereria oyo kurigekiro kyobo senator kurwa ase county ya Nyamira kurunga Jeremiah Migosi abere gakororekana kora abarimi banyare ko bakorigereria oburimi bwabwe changa kibokoreka boko korekana ase county iri na liorocheri gose nkwane yo nigegendete kogenda busia sabona ikirete ase wizara y'oburimi litukurie goro na namono gochikobaga goitona na koranga ningi kirikira bege gokorekana iguru y'oburimi Omwanchwa omorigereria turigunga ninki akwanirete litukurie goro nande mo igune segie mongo na koigo yego na kurwani nchwe ko Migosi monto Migosi tayara gokoragas bire ko T-board because inali kere kapoli rube email kama tebia to ka today agakana kanyore ti email batinche karo kurigereria email ne deliver omumuro ri amenya ta T-board on a daily basis egento bamenya ta T-board umonto motomete na amanyire Kubwatikana na factory cyo goserecha ya iganyamira factory ya sanganyi na baigonya nkoba kobutora chikiro hechio chikobutora arimi gosasomo nwe kenyana nto moisture content igo yokuriye kero kyo baseneta se county ya Nyamira moske Jeremiah Migosi arikireri uko gochia aze wizara rieteneto boremega Kenya wetero mo minister Mtaikawe wege body rietenete cha ega Kenya T-board of Kenya ka ukwana wetere simi Migosi nigekere kya tabirenga chigo chicha erio kwene kinga ngo chiagoten bareho kona chuku we factory echibere Marieta ngoro ku Jeremiah Migosi oyo koliye kero kyo baseneta Nyamira county ndede kwanera mangana yechae tobere tukuranira bali mibechae sama tukamange T-board bishirike rietenerete amangana yechae nchali gete gukananga abali mimba wendi kona chuo chikiro na chia moisture but bona to kwana mpaka boniga chifactory chite nchiatiga but sanganyi badongo na chere abalemi nga moisture content igorona tege step na likeire rube SCS Mtaikawe karikara na T-board ntobwa mukutano igoro asitwa abangire tote kobanga torenga kitogo chegira onde tonyara ko batogosiyo bwebi kwanekere kyo Migosi boigo nigatebire ngai gikaro batwarete hasaba director bare ngaroro nigo babegetete ni na ukona chuko iga nigo gwachete maega yabanya committee wanterana babutoruchikire cyo nekro twa ikuboli director usichimane chabare ototebinga na abanya committee baisaranse bagaitia egente kyo kona jamoscha igegendo ndete gotebia bare baito bonsi usabanya committee fanya ko bagotumye kabobe uchikoibera abalemi banya committee mbabwati nguruchide chionse azeri chiko yogo chiweti n'abalemi bana chimoscha content iyo ekinegento kegenderete obuno boibi nande ngo sabanga abalemi baito bonsi na bali bakona tegenteke batige tutaracha kubabwata Ubatakarane ngwana ya factory ya sanganyi kwena na machani ya kiromo tienyigo chia ase abaremi nigo Migosi atebire ngamba chikorigereria chinjera chindonge chiogotenenia okwena no kwa machani ayo kibetererio kwanegento kendenga factory ya sanganyi nero nkoneri ubale abalemi bakonerwa machani kwa rasima banacho
neke negento kere against richico ebi nabyo bintu bibere twisaranzite na board ne ministry ne serikali yonsi tobange ngakitogo take ground kusiri genteke obobyo bosire for once and for all engwana nere yoyo boigo ase factory ya Nyangoba Mochandole Nyangoba no ringa ebako na chabalemi moisicha nelichiko likanete nga tebwene tikonacho Nyangoba yoka kenyengima ekona chabalemi nga moisicha weight chikiro uburo boibi because lichiko likanete na lisonia ba manager bari batwanga nabali abanya committee baiteti banya committee mbaisa ni bachi weight lichiko lyokomisa abalemi igo obuno boibi bogendrete na ndente bya banya committee baito bonsinga abalemi babachoreta babakolerega Steven Nyarikembonde, Ensoko TV, Nyamira. Oyo no mulikyo to Steven Nyarikembonde kwegule chinseme chibire bakona ko baba gukwanira igoro yo bulimi bw'echayi. I believe chinseme chonsi nchigende takaba chikuligie kirenga ke gokonyo mulimi bw'echayi te basakarole kadanga siasa yoka ekoba ke gokorekana ntagete bono tukulira somwali sumurandi oyo mo bw'ekanisa ya Glorious Life Christian Church iyo gotoka se county ya Kisii agotebanga nigo anyara ko bakago saganwa nabo bisa bakagere ko ba kanjogo se balibe county government na mono sibanyara ko bakogendoro na gutagore kanise yoli tukulia lenge liya mwisondo Omwanchwa omorigereria na nigo bono mulikito aikirane toro na koigwa enkwana yomo radio yo okurunga Dennis Sosi tiatoigunga ningikelie abetaga ukwanira igoro yo gutagora gwe kanisa yaye Donkorande kanisa ya Glorious Life the Christian Center. Iya miaka mengi kuru 2018 tuwawera segusi stadium agriculture showground. Iyo wikera mwaka uno chagetega tuwaweza kwa toko nganya singi nchiyo kugari wakugeti yetu kia yusi stadium. Tukacha Nyanjuga iga Getembe opposite Kisii Special School. Tuwachira iga kurwa umutienyi okane. Nalituwa chagete kwa gacho buroso wega moroche. Na aso mugondo yo igamoroche na abeire kinkoba no mwanyene sinjo nakanyomba ngara gwata gakena begete obisi yabwe kurwa May 1st gose tarikia ya mumutinyo gatano mwaka wechiribwe 2024 na abu nalitu akorta mapatano yoko bera aso mugondo yo iga ase miaka 5 kurwa aso yomo okoro kwa Samuel Kenani Omwando oyo beta kago toris umugondo yoiga tarehe 1 mwezi wa 5 2024. That could have not been even the procedure yo gutagora igo barenge kumanyia incho monyene bandikire ngonya ninje batagete tibandikire ngabono ndotagete vacant possession igabo. We are now calling this land government land and we want you vacate, then we vacate in a formal of notice. There is no notice as we are given to me or given to that church or anybody other than vandalize structure. Almost 1.8 million asenjo na sarenge abe twatemiringa tokonyara paka twikira abo twarosiri obisi yarorekanire yabe tugukumia litukori igoro twabato mukutano Kisumu ngaikabune kawaida obisi ngasaba gasoi kanisa gasoka kera na ikire bosongo igari anego sibigwa arinko nyoro mungino nakungagere siminga kayore asinginche kanisa ngotagurwere nabona mugetie pipi ngatige gari ekana igete kene na nyorete nga abantu bagete chi uniform ejire echa enforcement barabasigari baichire nabo igonka nyoreke rogita amune chigari chia county government chichire kanyoranga bagenda tagotagora ekanisa go chanko baboria ingotenerete osengoto more ni church y'abantu bagotagora mundu teo nyarete gakonyiraniria kuri ndo yomo akantebya abantu mbaro babere yomo begete birore akantebya buna obatenirete abana chite ngoiko kiro mondaga mukya mokoro batabanganje aye na bwatiri gocha njetima itikende yonsi ono rugo saba kwa nale go sabanga ki ninki kegendrete ekanisa nyasaye ataguru ya bekirunse ebintu bye kanisa bya saligwe
nkobori ngane igotora aso gosarie kanisa yongo saba ekanisa esikwe nonyo muchando bere ntubwata barai bachierwe turangerigwe egerikanya sayenya ko bekorokana na abasabire onde wensi oyo igwete nganate na mona intu atokonya to no buri mutubeke kanisa Burigeli goikira gabu nigo na ikiro mwali wa maiya dochia butokire chita kainya maiga enseya mwasema mbia bono ntagetenge ndo mutimo komusinini elitwe yaligani nkoirana ngotebia yale ase chigazeti semambia bono murobeli nensoko Bwakire. Eye n'Ensoko TV, uboroso bw'umugusi. Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi katika anwani inquiries@tangaza.ac.ke au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kututembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Chinchira chito chigekoronigo chirasoko goserwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero. Ekira kikiagarira Ensoko TV twachire guturigisa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwarero. Oboroso bw'omugusi boigekerwe omugusi bono ne chinjira chiago goikaransanse na kubeke TV yao kwene kingangwe somi oregekoro kyomugusi wetero muroberio bw'igekoro yaito hasi tokomera nabaga kabasamwerere naboigabange nabanyika eriko kwanero okwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao y'omugusi. Kera litsuko ria ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na mbe Ensoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira. Eye n'Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Yegoro yaito imeye Ensoko. Aye Ensoko. Yegoro yaito imeye Ensoko. Aye Ensoko. Ibiengia yagire ngumanga bunalero. Aye Ensoko. Omwanchwa omorigereria bw'Ensoko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikori bya orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase ebisaku ao akenerure nche Clinton ndigi gwetera segeta seni kiago gi Ensoko TV gochiko komanya onsi eya maseyemo ali aenekiwe ali arobere gochia koenekiwa ase sector yechisemi kuregase obugatagati bo mocho Nairobi abegochi county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya eliokorigia komanya na ria ya agendrete ase sector yechisemi. Ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima Bwakire lituko bwomugusi nigo bwale gosirwa nobolemi likomera liburuga lisamura byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likia
kiage asenka yomugusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi omoroberio wikiage kiomugusi nobe gokumerana na inche Frida Kerbo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi kurwa chingongo elio kumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera litko tomocha Omwanchwa omorigereria Ensoko TV egeta senambe yemo aseliro balia gusi aiga no mugusi yako iguribaga na konyara kobaga gotegererwo ase chinsa 24 asa matuko atanabera seiki Omwanchwa omorigereria Ensoko TV nechikobwata ase chi county cheito ibere chia gusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyare kobatoko genda ase bali bali chinsa mo chire isiko ya gusi si chinsa mo buna ichia Nakuru Omwanchwa omorigereria elitonyara kobatoko wa omugusi ora sensemo ya Nakuru libaga elianyara kobako igwegwa na nemo nontonyara kobatoko so ase chinsa mo Childoret no mugusi ora ase chinsa mo Childoret nera nyara kobako igwegwa Omwanchwa omorigereria ntonyara kobatoko genda ase bali bara amasamba kuna chinsa mo Chiamolo aliaso omugusi yale emuletie tonyara kobatoko ireke gusi oro no mugusi anyara kobako igwegwa ase njira enkeranu chinsa mo Chia Mombasa ntonyara kobatoko ikoro nelio mugusi nere anyara koba gakuigwa ase njira enkeranu aiga Omwanchwa omorigereria segeta seni ya Soko TV no gotochi koba togokora ege korugeito tonyara koba togekora ase njira bwenerete Omwanchwa omorigereria aiga ntokoreria bina nekera obwato mochando wasiririo yo mino Omwanchwa omorigereria tonyara koba togokoreria korali kwanya gosira ase njira bwenerete Ensoko TV oboroso bumusi mugusi Omwanchwa omorigereria nigaruete asensemo ya bosongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county ibere chia gusi Kisii na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete korendo mugusi tachete gotegera rororo obero gotara asense nkima na rero tugotore asensemo ya pipeline Omwanchwa omorigereria aso mugusi anyare ko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene korwaiga pipeline omochi o Nairobi ntobeto koretera emegano ende yonsi iri okorekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eye Ensoko TV eri etaliane ni Innocent Onyango Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goseribwokone goseriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagere Ensoko TV twachire gutorigesa ku kyomugusi kurwa soko rimera asendiba y'abanyandwarero oboroso bomugusi boigekirwe omugusi bono ne chinchira chiago goikaransanse na kubeke TV yao kwene kingangwe somi oregekoro kyomugusi wetero muroberio bwigekoro gyeito hasi tokomera nabaga kabasamwerere naboigabange nabanyika eriko kwanero okwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yomugusi kera litsuko ria ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao nambe Ensoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye Ensoko TV oboroso bw'omugusi Ekoro yaito imeye Ensoko Ensoko ekoro yaito imeye Ensoko Ensoko ibyengia yagire ngumanga buna lero
Omwanchwa omorigereria bw'Ensoko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikoribia orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase ebisaku ao lakini erure nche Clinton ndigi gwetera segeta seni kiago Ensoko TV gochiko komanya onsi eya mase yamo ali aenekiwe ali arobere gochia kwenekiwa ase sector yechisemi kurigase obugatagati bomocho Nairobi abegochi county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya eliokorigia komanya na riaya agendrete ase sector yechisemi. Ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakire tuko bwomogusi nigo bwale gosirwa nobolemi rikomera riburga risamora byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire ribaga rikiage asenka yomogusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi omoroberio wikiage kyomogusi nobe gokumerana na inche Frida Kerbo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi kurwa chingongo eliokumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera litko tomocha. Omwanchwa omorigereria Ensoko TV egeta senambe yemo aseliro baliagusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na konyara kobaga gotegererwa ase chinsa 24 asa matuko atanabera seiki. Omwanchwa omorigereria Ensoko TV nechikobwata ase chi county cheito ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyare kobatoko genda ase bali bali chinsa mo chire isiko yagusi ase chinsa mo buna ichia Nakuru. Omwanchwa omorigereria eritonyara kobatoko omugusi ora ase mo ya Nakuru libaga elianyara kobako igwegwa na nene mono ntonyare kobatoko so ase chinsa mo Eldoret no mugusi ora ase chinsa mo Eldoret nera nyara kobako igwegwa. Omwanchwa omorigereria ntonyare kobatoko genda ase bali barasa amasamba buna chinsa mo Chiamolo aliaso omugusi yale emuletie tonyare kobatoko ireke gusi oro no mugusi anyare kobagako igwegwa ase nchera enkeranu chinsa mo Chia Mombasa ntonyare kobatoko ikoro nelio mugusi nere anyare kobagako igwegwa ase nchera enkeranu aiga omwanchwa omorigereria segeta seni Ensoko TV no gotochi kobato gokora igekuru yaito tonyare kobato gekora ase nchera ebwenerete. Omwanchwa omorigereria aiga ntokoreria bina nekera obwato omochando wasiririo yomino omwanchwa omorigereria tonyare kobato gokorareria okorarikwa nyagosira ase nchera ebwenerete. Ensoko TV oboroso bwomogusi ense ngongo ibere kera etageka na kera ensa amangana maya nigo agwateka nimbe ngotuka gosaka nabo igokomanya ayarabe gagwateka korwa ase omochomo neno Nairobi erietariane Linet Nyambane Mrna nabali bechinguru erikwe manyabo na wateka kuruchitana nya chinsa Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana maya. Mugusi omwanchwa omorigereria niga arwete asense mo ya bosongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county ibere chiagusi Kisii na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete korendo mugusi tachiete gotegera rororo obero gotara asense nkima na rero tugotore asense mo ya pipeline omwanchwa omorigereria aso mugusi anyare kobaga gosoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene korwa iga pipeline omochi o Nairobi ntobeto koretera emegano ende yonsi iri okorekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eye Ensoko TV elietaliane ni Innocent Onyango. Eye Ensoko TV oboroso bw'omugusi.
wanchumbuligiriri asema mbia bono nande nigongo kwaligania toso asensemo ye chigazeti elitonyara kaba tokoligirira ningikere ase chigazeti asokobo kwande asema mbia bono nimbwate gazeti ya The Standard igaiga ase omwanchumulili okonyara kaba gokoligirira so abatabanga bono murobilio ugochikoba gotorana machibu yo mwaka bw'ekirubire 2024 bwo bacholi nigole nchira aboigo ase gazeti ya The Daily Nation esema mbia bono na mabuli agendete ko bagakubuligwa gochia se company ya Omwanchwa omorigereria yanyara ko bagakwe tenda ne kyombekelikia IBC boyige bichayo musubati Dol Rebecca Barton no erega iga ase gukwanere goro yubugima bwaye naboyigo ngaki talent ya ego sogotera kwa ego soboteri bwaye bwabere boko abanta bange asubuiko bwense kili bakogokera Omwanchwa omorigereria musubati oyu ni gasire tubugima bwaye maega yogo truara ase amatuko bagateba alenga mange na anone umuchando gosuburuire buli bwa kansa ntagete kweyaliga ni mu director ne akubekera mangana mamwamu buna ale ase mambia bono ase chigazeti chinene elitonyara kwa batogo chaka naye kuligerelinga ninki kelikeroro elitonyara kwa tokoranga twanyara kwa batokora amangana mamwamu naraliya ale ase chigazeti au ase mambia bono Omwanchwa omorigereria kaitenga umudirector ne nagendete ko baga kuligereri na ukubekira ase screen amangana mamwam eli tonyara ko batokoranga ningikilia ase mambia bono kili tokonyara ko batokuligereria tugochaka ni gazeti ya The Daily Nation ya semambia bono asena gotebiringa bona mabolio nigesokiwe akira company ya mo yense ya Korea egendete ko bage kubuligwa ningikilia gose company ya Korea egendete ko bage kuligereriwa maega yogotebekana ko egwetenda ne kyombe kya IBC batabanga na mabolio agendete ko bagagosoka maega ye company kurwa sense ya Korea ko egwa etenda yokorwa gerigurunga chikit ose ebintu biri by'ekikoba byogotumeka asogwa kachikuru mwaka bikirubere 2022 Omwanchwa omorigereria se gazeti ya The Standard boninga ngo kwana balenga rigging thunderbolt Omwanchwa omorigereria bagotebera igoro kiliyo batabanga nige kwambaka reka no murobeli bwogo chikoba bagotora na machibu yobocholi bu mwaka bw'ekirubere 2022 nigole nchira aya togende se egazeti ya Taifa Leo erego yachire gukwanira igoro yo bonchoreri bw'ekianga kiri cy'abanyanyimbo bateba ni sare baada ya sare maiga ye myake 5 ya etire chi uniform gose kianga cy'abanyanyimbo kwa bakigo cenjigwa nanda maunchoreri yariye ko cyare ko baga korekana lituko lyanke Omwanchwa omorigereria murai bwense nakikoba kakora umurobeli yo tokogenda ase gazeti ya The Star semambia bono nigo ba kwanira igoro ye chikura chinya bagoteba nga bono umurobeli bwo koenana ebifaa biri by'ekikoba bigotumika asokuruta amatangazo gose amachibukurwa ase bitu na kuligelinga kichikura cy'ekikoba kigwakwa nigo bonororekanire koleta ogwatananeka egati agachagwa Kalonzo nabo igone kyombe kya IBC ase bono kegendete ko bage kubuligwa maboli amaneke nyara ko bage koiranira tokogenda ase gazeti ya The People Daily nige bwato mugano mote banga chinchera chubo limo cyabere kigotumika iliokoligia enchera bakonyara kwa bakoligi chibese kurwa asogo kabesa na boy gogotebanga namaru emeroberio karambagendo kulende omweli yatiga bakenya bale namakabeso ali batabwe netako babago yasonani nabo wesomere se gazeti ya The People Daily na anda maene nabwo atyumugano ingo chinde ko bangotebinga ninkili bako babago kwa gazeti ya Business Daily se mambia bono nigego kwa negoro ya Kenya risks electricity cuts as reserve shrinks to 3.3%. Inse ya Kenya nigo bone ekogoseli gotebanga nige chikobage gotwara ekerengo kilito gotebanga kiestima HCBS babege toro nigo chiko chikoba chikorekana chiko trimboka na namona sekerengo percent ya 3.3 Omwanchwa omorigereria nabo wesomera ase gazeti ya Business Daily togende asense ya Buganda gokwa na balenga places with highest new HIV infections gokwa na bale chinsa mokiri chikubwatanirwa nebinyinyi gosogo tambukira kwebinyinyi byenyamore asense ya Uganda na namonongo babale bagokwa na chinsemo abwe somere gazeti ya Buganda ororenga ngai nsemo kichi bagotebanga ngai ebinyinyi bigenda takoba bikorekana bikogenda asekerengo kigoro ase gazeti ya The Citizen gokwa na balegoro nga Samia's next puzzle maiga yo mokonyo ye bumurai bwense okurunga Benjamin Jimbi kwerusi ya kurwa sekerengo kiaye
koba buno mokonyo ye bono nige kotebekana ng'egitanda wili nigo kimurigerere tibosio umurai bw'ense ya Tanzania Mama Suluhu anamono litukoligoro na manga betega korekana maiga ya Benjamin Jimbi kwerora nga bwerusiri kurwa ase ekiroge kikyo kobo mokonyo bumurai bw'ense na boigo watebanga oritaye kurwa samangana siasa litukoligoro gwetera omusubati kurunga migiro oyore omo anara kurunga Aisha Migiro nigare omurikibwi omonene bw'ekiama kia CCM chama cha mapinduzi nigo igorara letiwe gusara letio kurusigwa kwa omokonyo yum omokoro bwo murai bw'ense kurwa ase kiamekyo na mangage ndetera boigo naroche ase egazeti gose ase chinyumba cy'uburari kurwa sense ya Tanzania nigo bagandeta kwa bakurwe lieta lyo chikoba uliora chikoba gakwira libagali ya Omwanchwa omorigereria nali yali kurwa asense ya Tanzania ingikeli gekororeka no Omwanchwa omorigereria kurwa sense ya Tanzania kerera Benjamin Chimbi kwerusio soborai nigo kororeka nanga asama tukabwa ngo bwa matebwaye ere no murai bw'ense eyo ya Tanzania Mama Suluhu nigo bwa chagete kwa babo korekana gotoranwa na namono Chimbi akarekana gosabense eyo nyara kabage chako mulia bwokoligia ekatibenye timati gosomo director na bwate enkwana yo murayo yo mokoro ekera konya arabisi turaigwa aso bwenge tumbiyero mu busio mintu kwara amanyanga nkegendete kurwa saba mate na namono elio onyara kabago kwikurendo mo director gante bitara ikera tigangira na sense ya Kenya nchaka so bwango na koligera linga ningi kelikere ase chigazeti bagateba ngabona mabuli agendete ko bagakubuligwa ase company ya Korea ya nyara kabage kororekana koegwa etenda yo chikoba ye koena na ev5 biribira chikoba bigotumeka gwaka ase kura ese company ya Korea ebekira asobo tutukanu aseko bage gokwane rugoro yo kaleto botutukanu asense ya DRC kale chikore chabeta chiko korekana gokwana balense ya Iraq bakwana ense ya Zambia na boygo bakwana ense ya Philippines asbago kwana nga oyo kabiro mokonyi bwo murai bw'ense Dr. oyo kabiro mokonyi bwo murai bw'ense Rigathi Gachagua nigo bono anyare ko bagakosoka na batebanga bono emuroberi nororo okageire gochikoba ko gotumeka gochikoba gogotorana amachibu yo mwaka bw'ikirubere 2025 berekera bocholi bone burachikoba gokorekana na boigo nigaganirie kiombe kia IBC kinyare ko bagegwe soki na kwerera asobu agarenga ki company ya mokuru asense ya South Korea yanyare ko bageko egwali bagali gochikoba yokoru wa ev5 bibyo chikoba bigotumeka wakachikura aya niga yakwanite litukoligoro na namono na ndebo igoli tukelirigoro company ya monero ya nyarte ko bage kubeka etenda yabo yokogani bachikoba bakwana na ev5 byo nigo ya nyarte ko bagotabanga machiko aliyobugoli gosa procurement niga korekana anyarte ko bakagotora no bonus bakabago kwanera igoro yekyombegeliye ko bage koligereri igoro ye chitenda nga kichiko bachikwana no kyanyara ko bage korangerirwa company iliyebekeira maiso na ego kwaneruga igo Omwanchwa omorigereria company kurunga Miru systems as babatebange company eyo nigo ekororekana kubwatanigwa na kilibaga tebanga obochori bwabere bokorekana ase chinse chinde nigo bokorekana bwaretiro mochando akara tugokwa na igoro ye company yo Omwanchwa omorigereria nigo tugokwa na igoro ya Rigathi Gachagua ngigiria gateba babwena bakenya bwente ko babakumanya sago tebanga abakenya gwikira boniga tibamanyetie tende yunga kiya nyarte ko bagekoenanwa na nigo bagotebe tende yo nonye konye tarabagekoera nigekororekana yarenge predetermined Omwanchwa omorigereria na boko nyara ko bago gwesomera se page ya kanene ya gatano boigo bago bagotebe tende ye nigere eye kerengo kinengo kieji bilioni isano na menu kutaisano na nigeko bage kubwatanigo na manganaria yokwana na teknolojia kiombe kia IBC litukoligoro nkia nyartuko bage kwireneria sigotebanga nkibwatima mochandonsi na namono bagotebanga nigo bagoteba mbabe tebakurwe tende yo elibanyara ko bakwa bagwanchireria company ya Miru System Limited Omwanchwa omorigereria na bogwe somera gaiga asana mono kunyara ko bago koligereria company ya mekurunga Gladrail yanyartuko bage kogenda bosio na kubulia mabolia manene na namono asikilio tebanga nige kwamba kororekana nigo extende ya netwe asenchiri tabone titika tuigwa nkekwana ya murayo yo bwekya magia DCP Rigathi Gachagua nabeteka kwana litukuligoro. The Kenya Integrated Election Management System. Kenyans, you'll bear witness that I've spoken to the IBC chairman, Mr. Erastus Ethkon, in my capacity as a leader in this country and as a responsible citizen on several electoral matters. I've advised him that IBC has had image and trust issues, and the people of Kenya for a long time know that. I've taken the trouble further and reminded him of the 2007/2008 inactions and actions of the then ECK, Electoral Commission of Kenya, and the resultant chaos and mayhem in the country.
Bwana Ethekon knows how controversial his appointment was and to whom he pays his allegiance to. Nevertheless, the country has 55 million Kenyans. Mr. Ethekon has a choice to make. Stand with Kenyans, the 55 million of them, or choose to burn this country. He lives around and he knows the people of Kenya. From the outset, Kenyans hold the view that his commission and himself are an appendage of William Ruto. And they are biased and do so to serve his political playbook. He has not spoken to this matter, and he will not, and you all know why. Mr. Ethekon is well aware that when he was named as IBC chairman, he lived in a rented apartment. Mr. Kimani Ichung'wah, the leader of majority, told a group of public officials that they procured a house for Mr. Ethekon in Karen at 200 million shillings. Mr. Ethekon is yet to respond to this matter. You are aware that on 11th August 2026, tender reference number IBC/OIT/01/2026-2027 for the supply, delivery, installation, testing, commissioning, support and maintenance of the integrated elections management system, hardware, equipment and accessories was advertised and is to close on September 1st, 2026 at 10 a.m. You are all aware that Kenyans do not know is that the tender process and the result has already been preconceived and is awaiting rubber stamping to Miru, M-I-R-U, Systems Company Limited of South Korea. Mr. Chairman Ethekon, it is within your knowledge and mischief that what is actually happening is a mundane public relations exercise to manage the other bidders and 55 million Kenyans. Mr. Chairman, you are aware that to facilitate this activity, IBC commissioners fired the procurement manager in IBC and installed a puppet to manage this tender. Mr. Chairman and your Vice Chairman, Fahima Arfat Abdallah, have been compromised as the drivers of this tender process against the concurrence and the wishes of the other commissioners. Mr. Chairman, this is not the first time I'm raising an alarm on your Vice Chairperson. You will recall that during the by-elections in Magarini last year, this same Vice Chairperson was largely involved in the malpractices, and I made the matter public. You did nothing about it. This confirms that she was holding your brief and that you are the appointing authority. Mr. Chairman, with your concurrence, the PS for Interior, Remo Domolo, the PS for Immigration and Citizen Affairs, Mr. Belio Kipsang, have held meetings with Miru Systems Company Limited of South Korea. They are in the process of giving to the company access to the country's voter registration database for integration purposes. Omorigereria oyu no mweshimiwa Rigathi Gachagua kwigure asenkwane iyaye na ande anemono no ire se chigazeti chonsi buna bakaba gukwanira nigo anyalti ko bagakoleta amaburi amanene asako bagagukwana numu nyakirugo bw'ikyombe kya IEBC Erastus Ethekon anemona asako muburi amaburi amanene kubwatekana na kili agoteba ngaketenda yabetege kurwigwa nabo igoberiga kumbwatania omokonyo yasikili agoteba ngani gagendete ko bagakubwaterana mangana yuni gara se gazeti ya The Standard yese ko bagigukwanira iguru y'umurobilyo yona anemono Rigathi Gachagua munaberiga gukwanira company yeguru kumiru na kili agoteba ngakigendete ko bakekora ngwaro wari Omwanchwa muri gose kwategerera senkwane yu gabwataniri nonye nabo bisabanene bare aseserikali page ya kane ye gazeti ya The Standard ne bwatumugano yu asenchira yo Bwakire onyara ko bakugwe somera nabo igona bo kunyara ko bagokorore company nago tebinero ya nyartu ko bage kurunga Gladriel nera kere ya chitebusio na korore kada kubeka kiliote bo kwamiriri kwaye maega yo komanyange company ya Miru ya Irwe etenda na ekyombe kya IBC chiko bage kogenda busio niko bakwa bagokwanera ngikili kegendete na namono asba ko bagokwanera ngane getambuko gose
bagoteba ni getange kenene gochia asobochori bure bosio Omwanchwa omorigereria nabo konyara koba kugwesomera asenchira yoboikira nutiga ndigereri nande egazeti ya The Daily Nation yasema mbia bone kera tuatigane nayo nigo bono Omwanchwa omori bagoteba nga ense gosobo ikobwense nigo bogendete koba bokorera maega yo musubati okurukudol Rebecca Barton gosiri bugima bwaya na nemono nigo bagoteba musubati yo ochire nkuma asogotera nigasiri tubugima bwaya maega yokorwara asoburuire boli bagotebekana koba bwa cancer nigagotebekana Omwanchwa omorigereria gasiri tubugima bwaya kabwate myaka 53 bono gaiga nindoche omorikyo yomo na namono gokore gitaseni gya KBC ogo Catherine Ndonye asumurubeli bali bakora ategera Sundown ko bali kakobaga gukwanira nga nigo yabeire gasie nkongwa sare bunere omoteneri bweke bindi ekikonyora chingero kiria akobaga kubyo musubati oni gatebekana aterete goitania amatere elibwe yemo ni mie yemo na onsi nigare kobaga kubuga senchira eliyo bwikira na boy go Omwanchwa omorigereria nabo konyara kobago korigereria ngaki ensi yabetege komurera na nigo bago kwanira igoro yobugima bwaye na kilibago tebanga samatera yabeire gagotera manene mono sechingero kiri cia country music Omwanchwa omorigereria bagotebanga nabo konyara koba kogosoma origereria obugima bwaye musubati oyo buna iburetwe na namono akanyara koba kagokina na goikira akanyara koba kagochakoba buna aikire koba icon ya sensenkima niga iburetwe enka yabo yarenge tennis na niga renge akurwa asenga yarenge yobutaka kurenda akanyara koba kagokina nabo igo akanyara koba kagwaga cheli talia gwetera sogotera kulika matera nabo igo koba egati yabali bakora chikosoli cyokwegia nabo konyara koba kugwesomera nabo igaga chakia umurubeli bwo konya bali batali konyara koba bako enyara na enyomo yaye ngokwanerure gaiga na ekerabetega gusiri omusacho yo Omwanchwa omorigereria nabo gosoma na koranga ningi kelikeroro mugano yo Odol Barton ole segazeti ya The Standard yasema mbia bono Omwanchwa omorigereria na arobwe somera se page ya gatatu bagoteba nga the little girl who made the world sing bata Odol Barton nigagerete ense kanyara koba yego sano nukira amateraye onyara koba gokorigereria obugima bwaye nga kiabetega gokina na boigo ororenga ningi kili koba kegukwanira bono abajumbe nigo batagete kumanya nga umurubeli bwoko na estima goikira akira enkaime ense ya Kenya ngiye korotenena aya niga kwaniru n'umujumbe bw'ensemo ya Nyalibali Masabo kurunga Daniel Manduko betega gukwana se bunge litukuligoro na namona akanyara kubaga gukwanira nga chinka nigo chebwe natakoba chikoyegwa umuriro kuri ndege ndugitaraikira aswagate abanga goikira bono iga nigo umurubili yote nina nigo aganeti manyenga ningiye kwa serikali gwetera se wizara y'ekinguru cy'umuriro etaranyara kubage goikia umuriro ase chinga ahubwe somera Omwanchwa omorigereria se page ya kabere nakoranga ningi kelikeroro eliyo nyara kubago kumanya nga nali agendrete na namono ekerango bango kwanira bone kyombe keligetenete okorigereria chinkwana nabo igo bwamo bwa Kenya NCIC ne commission nabo igo nabaraibe kanisa litu kuligoro nabaroni go balieteire batebanga bono mulembe imense ya Kenya goika oikira ni we na namonekerense ya ligenetiko gendo asobochori bu mwaka bw'ikirubere 2052 nigo bago kwanira gaiga asikiri bago tebo Omwanchwa omorigereria nigo bakorigereria na gukwana nga NCIC yanyara koba gekora yabwatira nene ebiyombe binde libanyara koba korra batebire nga onde bwensi ochikoba gakorekana koralia egento gitali omurembe niga ochikoba gako bekwa byara nabo igomba chikoba bakobeka amaiso na gotegerera boigo chinkwana chiri chikoba chigokwaniro onyara koba kugwesomera na koranga ningi kelikeroro lituko lya lero nigo lire chitaliki 25 na ibero Omwanchwa omorigereria kero muraibu ense Dr. William Ruto abetega koralia lituke linyara koba likoba elia katiba day gose ense ya Kenya nyara koba gekorigereria nganki kelia berege okora gose lichiko maega ye myaka 15 no mokuru lichiko liense ya Kenya linyara koba likobekwa boya eligendete koba likora ense ya Kenya sibaka bago kwanira gaigo Omwanchwa omorigereria anane mono inkikelie ense ya Kenya berege kuikirania naligereria se gazeti ya The People Daily anamonongo kwanerere igoro ya omo wakili uchiri ngumo bwatelie taliaye limanyekane togurunga Danstan Omari nkigeria kabaga kwanere kerense ya Kenya ko bage gochengere myaka 15 nomo yo ogochakigwa kweli chikoli ye lirikora ense ya Kenya nigagoteba nga bono iga ense ya Kenya tera bage goikira ni binto binene biribi nyara kaba bigo chengerwa aseli chiko oriense ya Kenya
niga gotebanga egoikira boniga ase birengo biri biguru kwe threshold biri biatakire ensenya ariko bagegoikirania ekere gucengera ichikelia niga kororekana binde bitaraba bigoikirana ase gotebekana ebigocha bya biri bigokorekana egati abari barigereire ase katibeye no gotebanga abanyanyimbo nigo babere bakorokia esura yoko obakorera abakenya kiliguru kunga brutality kwa bari bagokwana boigo ekatibe yense ya Kenya Omwanchwa omorigereria nyarite kwa bagekobekwesei chitariki cyarenge 20 na isano na ibiro mutinyo gatana gatoto mwaka bw'ikirubere na 10 no murayo mokoro bono nyagosira mwishimiwa Mwai Kibaki ni watebanga ebinto biri byabete bikorigererwa litanga no kutwara demokrasia na boigo banyara kwa bakorigereria enchira bakokora chisegi kiri chiko bachikororekana chinga kicie chibura buru cyobo chol korende ndo watebanga goikira bono iga ebinte binko babikororekana na boigo kwana barengenga banyara kwa bakorigereria borai bw'Ensoko kiboko bogokorekana ebinto bitaranyara kwa bigoikirani gwa century abo ikirani korende batebanga egento getigareta saba Kenya ngelinga banyara kwa bakorenda lichikeli barorenga kiriko nyara kwa ligoikirani gwekera tugukwane myaka 15 nomo yokorigereria lichiko Omwanchwa omorigereria nabo konyara kwa kugwesomera na koranga ningi kelikeroro ayunaria akubwatanigwa nelituko likorunga katibade kereche ikire ense monita kemeronge no Omwanchwa omorigereria megano rero terimene nemono gwetania eyeko bagego kwanera iguru ya ali gateka chagwa betega gosokira boigo omokonyi bumurai bwense Professor Kithure Kindiki nigo agenda tenera gokore campaign asense meli ya Mount Kenya ya Mochago se Mount Kenya East asagenda takabaga koligerelinga ngakia konyara kabaka gotinya bali bakobako moko bokona boigo enchira konyara kabaga kwegerera libagari yaje lyochikoba omokonyi bumurai bwense lakini nendo Omwanchwa omorigereria nande litukoligoro ntwaro cy'abajumbe bekyama kya ODM bago babakuruye nkwana yabo na namono asibago tebanga intwe titoli chikoba togo ikaransa nigo tutagete toegwe libagari yokoba omokonyi bw'umurai bw'Ense igo nabo tukonyara ko batukurigereri korende tigangendo mutimo ko musini ni Omwanchwa omorigereria ko irana nyara ko banga otebya ali atigarite ase kigazeti cyonse semambia bono Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there's no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na hata katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Kitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Kirindwani ya kuibire chinguru
kirali tukonesegi ekero Bwakire nsinyo ogosemeria nkoro World Fit Health Center ninto mwali bomuchando Secretary ne Dr. Ken Moses umunyagitari na chagete inyagitari ya World Fit. Inyagitari ya World Fit ya chagete 2005 asumucho karatila. Ase inyagitari ya World Fit nere inyagitari entangani ase East Africa ngima. Asitogo kolege ntogekoro kunga blending of medicine. Yani ngege inyagitari ya World Fit itoko tumia chinchira isato yoko weni ya marwaile. Tuatumia enjire ya kawaida tukuruka na conventional medicine, traditional medicine, na ande tuatumia njiru international herbal medicine. Asili ya kitari yaito itoko make sure nga tuakolide diagnosis tuamanyire mechando ya bwate wekere njira ya professional laboratory testing tuamanyago kwa maliogo. Anye kwa buli wo murembe ndwali chinko mubuno buriri bwisukari, high blood pressure, arthritis, ulcers na hemorrhoid egati ya mange toba nobuoba. Tunyora samagacho Alisa Plaza ejo kwenye manyekantabu na Uhuru Plaza 3rd floor room number 307 ange nechiro ya marigiti omuchishobo songo Hose tuakiresime asi number 0722245763 Ekari ya kurwaria maroira ari complicated abaroira bagocha barwarte mono ekero bakire igoro bairwa mariogo umurira akwanda ukora matukato lakini ekero bakwira na riyo wacha kora daktari ya kabere ya gatatu wakonya aba bwenete Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goseli bokonene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagire Ensoko TV twachire gutorigesa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bomugusi boigekirwe omugusi bono ne chinjira chiago goikaransanse na kubeke TV yao kwene kingangwe somi oregekoro kyomugusi wetro muroberio bwigekoro yaito hasi tokomera nabaga kaba samwerere naboigabangi nabanyika Iligo kwanero ukwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yumugusi Kera litsuko ria ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na mbe Ensoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira Eye Ensoko TV oboroso bw'umugusi Yegoro yaito yegoro yaito imeye Ensoko Ensoko yegoro yaito imeye Ensoko Ensoko ibyengia yakire ngumanga bunalero Ensoko Eye Ensoko TV oboroso bw'umugusi rigereria ndo chechi abutokire chitaike 45 na ibere nigonda sesemo ye chigazeti asekara kogenda sobwanga bageni mbwate se studio semambia bono nago tebi nigo bagenda takaba gwikira na sense milia kabere studio gaiga se page ya 12 nimbwate gaiga asumo jumbe bw'Ensemo eli ya Mount Elgon yokurukunga Fred Kapondi bono nigo anyara kabaga goikabusio na kulikia orbotri wa yengikilia manyete kubwatekana no gosira kwa omo gosoyo itetwe osireti bugema bwaye okurukunga omo councilor omukoro kurunga Nadhani Wasama oyo kwenye oralirie ganka ya igo chikobaga kuligie kirugo kyobo jumbe semeyo ya Mount Elgon omo councilor yo mukoro nigabete gakoraswa asenkaya ya gokorera uboncholerie na namono nigo abo bisaba DCI kurwa sorongoro wa Western Regional Police Headquarters babete bakumurangiria omo jumbo yo anyara kobaga korera ngankikiria manyete negati abantu batano mo bakagere ko babako bwatani guno boitibwo omo umurwaniririo yubo kuligie kirugo kyobo jumbe nabo konyara kobako yasomera
ase page 12 nyara kwa gukumanyanga ningi kilikere ora inese gazeti ya The Standard ese mambia bono ngukwana bali goro yekiombe kya EACC buna bono kegenda te kobage kuligelinga kiyo chikobage kubabeka biara abo sabatatu au bagotebekana abanyale koba bakulia chibes cyaba Kenya chigotebekana koba chi million merongo kyanda na ibere na anamono nigo mwanchumulire ko nyara koba gogwesomera sabagotebanga abo bisabwo nigo bakageire go chikoba bakubikubyara na nigo bagotebekana kurwa se county ya Turukana au bakoro kwa Selieta Smith Moses Apua na boigo mo director bwe kyombeke kurunga Apuko Holdings group limited chesoi na kucho na boigo muswati kurunga Mary's Mill gari bwe company ya Mary's Mill na boigo abo sabande mwanchumulire nigo batebekana batumegete njama yo kure county government ya Turukana gwetani chi milioni merongo kyanda na ibere na bogonyara ko bagwesomera aba governor na boigo no muraibwese ni waendete ko babakuminyoka nebiro eli banyara ko bakoranga kibako babakubeko koigwana negati ya abateresa bali bagendete ko bakorubikana go sechinas asbagotebanga ni gobono muchando bwo bochenu wagendete ko bagakorenta omuchando monene na bagotebanga obwo bani gobororo nga makweli ni garachi ko bagakomente kana ni go batete ko bakurigelinga kichi county chiko bachigwikirania kiliye kurugunga SCBA yabo yogo kolemeremo nabo igokoranga kibakonyara ko bagwakanu negati ebintu biri bakababago kwananga nigo okonyoru gose bakonyara ko babagwakanu chibesi cyabo chingaki ekera chietire nabo igongo babali bagokwana mango mugano unigolese page 14 na inye yegaseti ya The Standard yese mambia bono mwanchumurigeria abajumbe nigo bachire bosio na korekana kutaka kumanya kurwa ase omonogeri bwe bunge oyoko kunga Moses Masika wetangula maiga yoko bagago kwanere goro ya maruba kariko bagakurwe kurwa ase enyumba yoborai bwense nigo abajumba bakurwa ase kyama kya ODM bakubwatani gwa kajuana nyikal batagete bono batete ko babako manyanga maruba inga yako bagakurwegwa na niga ya nyara ko bagago soka kera omoju kera omonogeri bwe bunge Moses Masika wetangula kwa na sensemeye mokera alinge bosongo ya Kenya gose western ya Kenya na gotebanga marube nigo abagakwana nwa kurwa ase nyumba yoborai bwense kulenda bajumbe bande bagonchoka na kayonelia abantu abatakatiga ngo ndararo somo director nena bwate nkwane ejo yabajumba abodi muri tukoliye goro babete bago kwanere nkwane ejo na namono gotaka goitonanga hende Moses Masika wetangula tomanyinga ya maruba yakurwera kuru moncho muri gele sema mbia bono Njumuli linga tabigundenga ndara ira chingaki mbengo manyanga ko ntaibale ayuna yale se egazeti ya The Standard mwanchumuli lingo kwanda baligoro yeli tukolia katiba na boigo sibago kwanda igoro ya Genzi bagotebanga nelyogi lyagani litake koranga ense ya Kenya ngobere koronge gobya na boigo ngo kwanda baligoro ye katiba yense ya Kenya nyara ko bago kuligere lyororenga kibago kwanda igoro ye kyalege ya Genzi minagia chire katiba yense ya Kenya na boigo korobekana kwa bete kokolekana litukoliri ya 77 asibago babago kwaniranga ningi likegenda tekera bago kwanira igoro ye katiba yense ya Kenya mbali kweba mayaga gutakwanira echi county government wose serikali kirichegenga asibago tabago ikiraboni gachi billion wetani 53 nigo chigo tebekana umwancho muligereri chibese chiyo chigo tebekana chianyara koba chitali komanyekana ase chiberete igo nabo chikubwatani go nobukurumi asibago tebanga machika kwamba korolekana akora emeroberio yokora nga chibese chinga gichigotumeka bago teba nige korolekana atarabaga gwikirani gubuyabwe somere asibago teba chi county emerongene na isa nebire ase chi county chionsi pia ba Kenya nigo bwente ko babako manyanga wetani chi billion ya 53 na isa nebire nigo chi abaire chikobora kurwa kero omwaka bwechibesa lakini umwaka bagukwa na mono 87 billion yechide chyo mwaka ulio eta financial year ya edete na nigo bagenda tekotebanga taliege ntokere ase county ya monege ntokere ndate ase county chonsi ase kyombekia EACC DCI na DPP bigenda tekoba bikogenda bosio na gutumika chibesa cyaba Kenya gutakomanyanga ngikeli ndetoro ubego gwesomera na aya nigabeteka gokwano no munyakirugo ulio tenete committee likurunga Senate County Public Accounts Committee umunyakirugo gurunga Moses Kajwang miaka 15 no mo ekera devolution ya letatu na boko nyara kabago koligereria rorenga nkikelikero miaka 15 no mo ne boigo gukwanere excesses cia abanyanyimbo go secinguru ciego tumikwa ase kerengo kiguru na abanyanyimbo na boko nyara kabago koligereria na boigo ngaki abarayi bali banyoreri baga anamono bali kurua asensemo executive na baro bagenda takaba bakogenda bosio na gutegwera lichiko muganolese page ya 4 na 5 special pull out yeregaiga yo koligereria ngaki ense ya Kenya ko bagego chengira lichiko liya
Kenya tukabaliko bekwebyara omwaka bw'ekirube 15 nemo mwaka bw'ekirube 10 Omwanchwa omorigereria naboniga gwikira boniga bateba n'emyaka 15 no moya aberige gweta nabo gwesomera gaiga asbako baba kwananga National Assembly had already asked the register of political parties who was in which party. It was not in the powers of the National Assembly Speaker to alter the gazetted mandate of the people of Kenya. Abokurigereria onomo wakili Kibe Mungai gukwanera urenga ngaki gaiga bako baba gukwanera umo speaker wetangula ngaki abere gakorolekana nabo igesbaka bagoteba nga nigatigarete ko bumuraibwe kiamagia Ford Kenya nonya nabo ekera agendete ko bagako kura ensi ya Kenya buna omonogeri bwe bunge onyara ko bagwesomera amange iguru y'ikibesi ya Kenya buna kigerete ko bakikobora nabo igo emyaka 15 no mo yo ensi ya Kenya kuruenyore katibenya ingeli kebe kendete ko bakekorekana special report nerega iga nabo konyara ko bagokurigereria na ande chi initiative kiri nyara ko bakikoletwa na abarai igati yabo ekera to kurigereria igo Omwanchwa omorigereria report ya BBI ngo kwanerwere nadiko nabo igo vision 2060 ekera abantu bakurukwa bana siasa bagendete ko kurigereria ngaki bakonyara ko bakogenda busyo na kweganeria ayabo boka abanyane Omwanchwa omorigereria na mangana manga agendete ko bagakurigereria gugaiga asensemeyo nabo konyorera egazeti eyo gwesomere asenchira yo boikirano tigangirane nsoe ase gazeti ya The Daily Nation nero ngeteremega nebere tateroro karabagedi bana ndoche batagete ko babakogende semere mukurende tigandara igwe nkwane nago tebi tumanye ko batogotegerera Omwanchwa omorigereria anamono alia akobaga gukwanerwa na omonogeri bwe bunge akera kubuli n'ababunge bakurwa ensemeli ya ODM batete kumanyanga inga yemaruba yuaberete yokolika abalimu akarekwana n'ukuru State House. Because we work for our people. If I can get a letter today to take to Ruaraka, I would be glad. They would be happy. They would vote me in. So if you thought that had a negative connotation, please disabuse it right now. If it worked that somebody gave me a letter on the road and I take to Ruaraka, my people would be so glad. In fact, I'm looking for those letters. I want to know where they are. Right now, I am told that TSC is recruiting. I am still looking for those letters. I want to know where they are, and so that I can take them to Ruaraka. As to whether Speaker Wetangula went out there and said what he said, we will wait for him on the floor to tell us where those letters are. If he is holding them in his office, we will break that door to get those letters. Yeah. If we are selling them, we are not cheap people. Please, we are not cheap people to sell. I'm making a point here because they always talk about it in social media, and they think that MPs have been disabused and they are. We are strong. We are founded as professionals. He's a doctor. Yes. You will come in. This is a distinguished medical doctor for 40 years. I have practiced for 35 years. This one has practiced for 30 years. This is a business mogul. HR expert. So don't think that we sell letters for. And a teacher here. A teacher of 7 years. We don't need a letter to sell for 40,000. That is very cheap. Liko igura yu dara averega gukwaderwa sesebe yo bajumba bakaba gukwada maruba yu kubuli gwale ngayale ba minto tatete ko bajaga baruba yu ngayabere tarakini tike kajwa nginero tatete ko baga ko manya saberete dera bateba ng'abantu baye baruara kambagende ko babako mubuli ngayaro Omwanchwa omorigereria nyara ko baga wesomera na kumanyanga ningi kelikegendete asenseme yese nchondo cheli tukulia lero uchikoba ngo twara bagani gaiga nande tutate chikoba tukurigereria mange igontagete ko banko yarigani na kubwatoka kurwase chinsa moche chikazeti kwa libaga na yo nyara ko baga kurigi gazeti libwanchete onyara ko bakugwesomera iliyo nyara ko baga kumanyanga ningi kelikero ro asemambi yabono nindo chegaiga
kera nse ya Kenya nero bakoba bagokwana kiminano ki Olympics anamano mupiro lyokuru ku volleyball gose bali bagete uri kurunga service imyakeli ya magega nabo konyara ko bakugwesomera ororenga kinse ya Kenya neregendete ko bagikoganinga orogongo rwa Africa nigo rubwente ko bali koegwa amabaga mange ase kiminano buneki ki Olympics gyogokora egosuri ya volleyball mwanchu murigeli onyara ko bakogosoma na koranga ningi kelikegendete boigongo kwana bali guru ya ekiminano kia marathon ikegendete mwanchu murigeli so atebo muswati kunga chepchirchir nigagendete ko bagakorokia ko baligwa sensemeyu Daniel Mwaga na rochukwa na mangana yechikosol Malikia Stars ya bawo chikwa kogosol yese kiminane kyo mwanchu murigeli yese kia Olympics abo onyara ko bagogwesomera naro onyara ko bagakoranga ningi kelkeroro na namonongo babale bagokwanera igoro yo mogosoli ko nga baleba oyo nyarte ko ba gakulikibwa ne club kia Manchester United ine ligi ya Bongereza. Manchester United negatie timu jiriche igore ligi na bakaganinga matukaya ndabwango bebe kiliba bete bakorra lit kulitangana tigatulike lichi katuni chire ase chigazeti ase mambia bono The Standard semambia bono ntete ngotebye CPJ ye komina kanebuno yeligerere tiga emerongeberere gokwana bale August 27 2010 ekatiba abakenya bakaena na chinguru chiabo bochia asabarai banyara ko bakobara bakayitie katibenya 2027 mwaka bw'ikirubere 2026 mwancho muligeli na ndaba Kenya niko bakorekana ekatiba baenanete abo yerugerete ngakiye ikaranseiro iyo ikaranze tororo if you know you know bali bayireli bagabara abakenya bagendete ko bakorekana ko lete cheche ase ekatiba yense ya Kenya tima etiko somo director ne na nyora ekatuni ya the Daily Nation ase ko baderoge gukwana igoronga before I leave ntaragenda igontagete ndarabugia na ande go sendara asiuli kento kemo manyako nyara ko bangoruga iga oyoyo yakwana ya no murai ngaire to DCP nera wata before I leave let me whistle blow kira ayu dayale gazeti ya The Daily Nation chebere chinsaibere chabano mambio mwancho muligeli tiganye aligani kole tabageni bana ase studio nimbwate Madam Judith Mukaya nimbwate Frida Uduso na boigo nimbwate Brian Umbaki balitochi ko batokuligeli yamanganale siasa banaba sae na namono ekera toko batogo kwanera special pull out irese chigazeti no koro kinga kiabasai bagendete ko baba commenteli yugiriabo ase conversation yense ya Kenya tatakorana voice of reason gosena barabuo nigo barareka nigo turubanie nkwana Eye Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721511500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204,
katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nuganete betri uratumia segari yao. Ebetri uguchachirimo ugakweba. Ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera ugosenga kiyobokendu. Tawe chandika. Autobat Kenya Limited no tulegigiga asengichao. Nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi. Chibetri uratumia asegari enke ebasi no nyaneri kurukuro. Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goserwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero. Ekira kikiagarira Ensoko TV twachire gutorigesa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro. Oboroso bw'omugusi bwoigekerwe omugusi bono ne chinchira chiago goikaransanse na kubeke TV yao kwene kingangwe somi uregekoro kyomugusi. Wetero muroberio bw'igekoro gyaito. Hasi tokomera nabaga kaba samwerere naboigabangi nabanyika. Eligo kwanero ukwebo jia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yumugusi. Kera lituko ria Ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na mbe Ensoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira. Eye Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Yegoro yaito imeye Ensoko. Ensoko. Yegoro yaito imeye Ensoko. Ensoko ibiengia yagire ngumanga bunalero. Mugusi Omwanchwa omorigereria nigaruete asensemo ya Bosongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county ibere chiagusi Kisii na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete korendo mugusi tachiete gotegera rororo obero gotara asense ngima na rero tugotore asensemo ya pipeline Omwanchwa omorigereria aso mugusi anyare ko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene korwa iga pipeline omochi o Nairobi ntobeto koletera emegano ende yonsi ili okorekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya. Eye ne Ensoko TV ili etaliane ni Innocent Onyango. Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goserwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero. Ekira kikiagarira Ensoko TV twachire gutorigesa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro. Oboroso bw'omugusi bwoigekerwe omugusi bono ne chinchira chiago goikaransanse na kubeke TV yao kwene kingangwe somi uregekoro kyomugusi. Wetero muroberio bw'igekoro gyaito. Hasi tokomera nabaga kaba samwerere naboigabangi nabanyika. Eligo kwanero ukwebo jia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yumugusi.
kera rituko ria Ramisi chinsa ibere igoro ime ye TV yao na mbe Omensoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye Omensoko TV oboroso bw'Omugusi Yegoro yaito yegoro yaito ime Ensoko Ensoko yegoro yaito ime Ensoko Ensoko ibyengia yagire ngumanga bunalero Ensoko Mugusi Omwanchwa omorigereria niga arwete asensemo ya Bosongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county ibere chiagusi Kisii na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete kurendo Mugusi tachiete gotegera rororo obero gotara asense ngima na rero tugotore asensemo ya pipeline Omwanchwa omorigereria aso Mugusi anyare ko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene kurwa iga pipeline omwochi o Nairobi ntobeto koletera emegano ende yonsi iri okorekana etana ino Mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eye Ensoko TV eri etaliane ni Innocent Onyango ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima Bwakire rituko bw'Omugusi nigo bware gosirwa n'oboremi rikomera riburuga risamura byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire ribaga rikiage asenka y'Omugusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi emeroberio wikiage ky'Omugusi nobe gokumerana na inche Frida Kerbo kera ritukoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga n'Omugusi kurwa chingongo elio kumanya naki bakwenyorera enyere yabo ya kera rituko Omwanchwa Umerna nabali bechinguru Erikwe manyabo na wataka kuruchitana nye chinsa Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondigi Diana Ndemo Ishmael Mogere Linet Nyambane Daniel Omwaga Eke nakige kos Kiemesa Yamangana Maya Eye Ensoko TV oboroso bw'Omugusi Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goselwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagera Ensoko TV twachire gutorigesa ku ky'Omugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bw'Omugusi boigekerwe Omugusi bono ne chinchira chiago goikaransanse na kubeke TV yao kwene kingangwe somi uregekoro ky'Omugusi wetero muroberio bw'igekoro yaito hasi tokomera nabaga kaba Samuelere naboiga bangi nabanyika eriko kwanera okwebo ya chindagira amasikani chinyangi nemejega ao y'Omugusi kera rituko ria Ramisi chinsa ibere igoro ime ye TV yao na mbe Ensoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye Ensoko TV oboroso bw'Omugusi yegoro yaito ime Ensoko Ensoko yegoro yaito ime Ensoko Ensoko ibyengia yagire ngumanga bunalero Mugusi Omwanchwa omorigereria niga arwete asensemo ya Bosongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county ibere chiagusi Kisii na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete kurendo Omugusi tachiete gotegera rororo
obero gotara asensenkima na rero tugotore asensemo ya pipeline Omwanchwa omorigereria ase omugusia nyare ko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene korwa iga pipeline omochi o Nairobi ntobeto koretera emegano ende yonsi iri okorekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eye ne Ensoko TV eri etaliane ni Innocent Onyango. Ine asama kia ya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima Bwakire lituko bwomugusi nigo bwale gosirwa nobolemi likomera liburuga lisamura byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asenka yomugusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi omoroberio wikiage kyomugusi nobe gokumerana na inche Frida Kerbo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi kurwa chingongo elio kumanya naki bakonyorera engere yabo ya kera litko tomocha mirna nabalibe chinguru Erikwe manyabo na wataka kuruchitananya chinsa Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondegi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana maya. Eye ni Ensoko TV, oboroso bw'omugusi. Mugusi Omwanchwa omorigereria niga arwete asensemo ya bosongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county ibere chiagusi Kisii na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete korendo mugusita chiete gotegera rororo obero gotara asensenkima na rero tugotore asensemo ya pipeline Omwanchwa omorigereria aso mugusi anyare ko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene korwa iga pipeline omochi o Nairobi ntobeto koretera emegano ende yonsi iri okorekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eye ne Ensoko TV eri etaliane ni Innocent Onyango. Ine asama kia ya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima Bwakire lituko bwomugusi nigo bwale gosirwa nobolemi likomera liburuga lisamura byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asenka yomugusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi omoroberio wikiage kyomugusi nobe gokumerana na inche Frida Kerbo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi kurwa chingongo elio kumanya naki bakonyorera engere yabo ya kera litko tomocha mirna nabalibe chinguru Erikwe manyabo na wataka kuruchitananya chinsa Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondegi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana maya. Ensengongo ibere kera etageka na kera ensa amangana maya nigo agwateka nimbe ngotuka gosaka nabo igogo kumanya ayara bega gwateka korwa ase omochomane no Nairobi erietariane Linet Nyambane mirna nabalibe chinguru
erikwe manyabona wataka kuruchitananya chinsa Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana maya. Korwa igaiga asamaga choje bunge nene amaneria Senate Omwanchwa omorigereria bw'Ensoko TV ntabe tokoretera amangana magia abunane twateka kurwa gaiga miyobo katakati ubumuchi o Nairobi igoika igabo sore nchekuru kwa Daniel Omwaga ni yene Ensoko TV oboroso womugusi. Eye ne Ensoko TV. Korwa igaiga asamaga choje bunge nene amaneria Senate Omwanchwa omorigereria bw'Ensoko TV ntabe tokoretera amangana magia abunane twateka kurwa gaiga miyobo katakati ubumuchi o Nairobi igoika igabo sore nchekuru kwa Daniel Omwaga ni yene Ensoko TV oboroso womugusi. Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goseli bwoko nene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagire Ensoko TV twachire gutorigesa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bw'omugusi boigekerwe omugusi bono ne chinchira chiago goikaransanse na kubeke TV yao kwene kingangwe somi oregekoro kyomugusi wetero muroberio bwigekoro yaito hasi tokomera nabaga kabasamwerere naboigabange nabanyika eriko kwanero okwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao y'omugusi kera litsuko ria Ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na mbe Ensoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye ne Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Yegoro yaito imeye Ensoko Ensoko yegoro yaito imeye Ensoko Ensoko ibyengia yakire ngumanga bunalero Ensoko mirna nabali bechinguru erikwe manyabona wataka kuruchitananya chinsa Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana maya. Eye ne Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Trista kemeronge bere na ibere maiga he chinsa ibere semambia bono nande togo so asese moyingwana rero tole nabasaiga igase studio na bunta itendara gamba na baruya semambia bono ili batokonye kurigireria siasa yabo buna bagendete ko babako yibeka kwarigireria sechi gazeti babatebe miaka 15 nomo 16 years yetire kurwa ense ya Kenya etwara lichikoli yabasaye no bari gatigati yali agendete ko bagakorekana semambia bono balinde na barabuga se studio tiganchake kuruga iga nimbwate Madam Judith Mokaya ngakikwa Bwakire Judith last time nagorangire tili talitarengeli I was very careful today. I can understand you are a man. Okay bijabara sana nonde na Brian ngagende mbiyande ngoranye sambia mono twa Bwakire byarero no tora gotebanga abasaye ningaki Judith nana litego teba so bon sense ya ese inunga yeberete
inchendo umunyaribari ochache egari chache nkorukisi Central Ward igondo munyamasicho inkani igari minyingwa je chikamba ni sano isatu kamba 8 okay wote wentu tumeto kenyomba mono okay tiga mwaliga ni Madam Frida for the first time akiogendrete mbira mono sana tigamba kwa ni wensi one term bonchari mbiyere bonchari mbiyere njero mwana bwa banchari kururia na ward kirina ande kinyoro kya bunyakera nyumba mbu mukura wa Frida myaka teli mengi lakini pakumanyete nyumba ikinyoro details ya jinjiri angona bako ninga bitongo mo church baira ne litongo nogaya okay jeno mogusimi naro lirike buzido manyete that is good in fact lero mwaro lire match ya lero we ne romantic kirangu kwanya bantu itongo mo church bakya sana bagonyara ko babakumanya kwiguru mangana age iska Frida gendrete isikambu yere etorase chishuguli cho confirm nga kasongo kwenda arenka we are in the final stages yes egajiete in 2024 nari kasongo adiete kobe president yenseye lakini tugatebese ngicho ntotagetigo sari ense yaito tigatomo etaimwa kore because nzote etiko nakokorega si nyingi tu atsimu kuno komwa energy more than he deserves eklama ya 2014 yogo mean 2024 gotumeka gose na ndene eklama kende kegia chire because 2024 bali barengo abande bairanire muina bali korangerio mu raibwense bamotebi tutagete tugukani binte byoko lakini bono iga no bakomoto abumba ke you can count them ande na batebinga umete ririo monto kwenda korosi nyumba chi scrap meto njire chigotigara to gwasi umunga bono ngenyumba tiringese ngincho njago te scrap meto ririo kwagacha in 2024 eklama irito akorete ya Gen Z protest nero the matter ya rengi koibura kiregento paka bone gabana totanga sisi ndio sifuna babo matiangi bakarangi bate una Gen Z nga inchu bono usetoche to kuoi babo Kalonzo kurwari bukamba bakareba twasibire kabisa Gashagwa kaimoka bono Gashagwa nere na yes tubwete bono igonto reset okay yes in opposition we are completely sealed off 2027 kasongo etogo confirm nganko endali beyond that ngocha toligerelinga kera mugona goteba agende what next na liribuli liroro Mr. Brian kera nyigwete Madam Frida kwa na boigo na ndilitalia ente achante be pronunciation ya yerinki yanga kingligo so Polisters ratings chiabo njiri koro give the Frida gotebi you know what happens andegente kentegete aba Kenya na mono mugusia manye serikali bintu mbere kunyara ku manipulate mono chi polling age opinion polls na kiango mono serikali ngo managere in many circumstances ku manage chi policy age lakini yekene nkeri tare se ground onchukana na Kenya kiro monto squeeze paka makwani aberenga wanta mura wakwa ni monto wanta ekene nkeringa ese ground ne reality ya rero kiro monto wanta mwari Madam Judith yes ekera bagenda tete nyinche kamine yokero kurigirira bono igase Kenya berete egendete gwitire mu chando gwo kurigia abakenya bataite real issues apart from muraibwe sagoteba gutware slogan yogoteba one time is not enough tirangira na igo muraringo tebi nande to stick back of your mind murari emo murais okay akruko the president let me call him. I even forgot that guy. I even forgot that one time guy. That guy ekera chete igato tebeti Hustler Nation kera soete akamanya gototebinga Hustler Nation ye yago chogotorusinse atosuki gocha igoro akamanya gototebinga ekera gocha gotosuki gocha igoro gaiga etogocha kurigora iga amandegere yani ngetembe togocha igoro aturia amandegere bona ontubu na one time tuachirega slogan ye chete nero Hustler ta deliver it into tuachire na one time komote it is to pack and go
n'abantu bakwerende sugo ibatebe come back home our son bamukaribishe gochiari but to us talk pack and go come pack and go there is some things to chibwenda kuchikoba amended the first thing insha nata everything talk to polishing kitoko chikokora we are not even saying we are Polish we are going one term we are opposition guys ekaro toko chikoda we eta toko chikonya Polish we are going to abolish and amend what is supposed to go chikokonyu mwananchi oria ungaine tu because we have seen again teke kia chete kungaino mwananchi lakini omuntu ko benefit no muntu oyomo. Okay madam miaka 15 no moya itire kurwe katiba yense ya Kenya ichichao muraibwense derotebete tuchago observe katiba day on 27th at least bone kera mukurigeri from these spaces because more vibrant lakini nilichikori iri kogera mogendre gains chirimo kurigireria silichiko bone gatutaragenda guchibusie gera turarwe commentary asamangana yakatiba asamangana yakatiba. I think government ya bono iga nero ya korire the biggest crimes against the katiba ito kurigireria katiba chapter 1 chapter 4 chapter 11 yani William Ruto iga bunete yange chonsi p especially chirichi korenga abasai omusai ontegerere terero ntetumanyenga in your constituency, in your counties, mutakeire konyora 30% yechitenda. Esengecho William Ruto are very corrupt nando when but William Ruto talikorani counties Madam Frida. I'm continuing to explain. Esengecho are very corrupt nanda kwenebo abantu bare below him banyare ko corrupt. The youths at the level area and say gari babire ko babago kandamizwa with these leaders. I'll give an example. William Ruto tali omwempio bonchari lakini nkwigura abantu kurugusiba go kama wangu igamo seswetango lega tutebinga ogo kama okwe yani from your MP nchera ko dispense leadership nechigasia saba sai William Ruto go approve agende state house ayegwa marube 10 achaba oneri 400,000 ekina kiyeko gechi Moses wetangula muno taringa nko ibaba ya marube kurua seba sai bakorire gasi batakire gusoma banyore gasi igento gekumuruma sana nkiringa mweru wa marube mwachire kuoni so didi neba William Ruto tari MCA yago ngokonya ro mwempio gukura marube wa bari bakunyara kwa Ford. Let us look at Article 29 year constitution, the right to life. While we are still analyzing a constitution, the new constitution 16 years anniversary year constitution, Article 29 got a biera bakenya bonsiga mbabawate the right to life. William Ruto iwekanire ro mwenyene bune president nzega gotebanga shoot them in the leg. Ngakiasi gete constitution Article 37 year constitution got a beringa every Kenyan na bwate right to peaceably and unarmedly participate in picketing in demonstrations and in the put their points across to the authorities. Lakini William Ruto out of all the governments I think ne ya moyo katora compenero suppression of democracy. Iga imogeti akabwata chi activist akababeka chi Subaru paka agasarira Subaru amarieta bone goko ure Subaru umuntu ka eno yo serikali urazambuza so as youths we are proud we are proud nganto bwate constitution yetakire gokorega si constitution nengi ya pi erito bwate in Kenya lakini tonyare korusio umuntu oyo nyetachere nse igana magorahe na botoranyare go salvage country. We are celebrating wins and there are also major losses. Because kwa regereri Kenya, I think 2022 you were still a young person. Yes. And bunoro musai bono iga. Maybe na got the Nangori University 2 years. Kwenye waso ile a political dispensation. Was Kenya better than the way it is right now? Maybe injiro kwa mbako rekananga from where you sit. Yes. Kenya ya salika pi completely from 2022 but still na mumonta kwa giunga ba Kenya babere bago Syria ogima bwabo wetira chibura buru twara abantu bako ba arrested. This didn't begin with the Ruto. That is a very good question. Kenya nja yango twara a moral president. In fact, I will speak from my authority as a diplomat and an expert of international relations. Senjona chinsa omerete. In international relations to tebanga inseteta kiriko nyoro murai more moral ngera bona tabwati bibe lakini threshold nere kogo ikia abantu bakori no setani akorika notes bono ndoriko tebanga before 2022 things were perfect. Kenya has never been perfect and governments all over the world are not governments are not supposed to be perfect. Ese njochiko perfect. What is the work of opposition? Eto go tebanga iga seto ikire etore in the basement ya hell.
abantu batoikiri hell before lakini William Ruto ritokurige now in 2022 akaira government igasariti Kenya mpaka ngaimani bono iga ametingisha imani hivi diria zote mpaka chikanisa kwena na brown envelope kwarora baraibe chikanisa bako motengera gabu no yuno muntu iteta abantu bacha basibie rada etogoteba ntwanya goikaga kitiga toteba nie kene ritokurigeri jobs ritokurigeri oboibi bwechibesa bono iga Kenya mpaka World Bank etobegete blacklist imoma itamangana webmaster ekyo pekia modi kige kurigeri ratings chibesa ngakitoka besa giatoi green light ratings inchi amachigo improve tokagendera makabesa of course ekero kwa na igoro ya makabesa is a new different story lakini ekero kurigeri ekyo kige kara body ke kurigeri ratings cheito they are not saying ngantu alenkabe but imbato tebinga to improve it. Well, Kenya has been, Kenya only, I think Kenya, Ghana, there are so many other African countries chiabete in ikorokunga high risk. Asa mangana yokuboro because eba kurigere reproduction ya the GDP ya versus na kimokuboro wano yeto at 70%. Constitutionally, eta kirekoba 60 and below, 65% and below. So just because to a green light on one angle, it doesn't mean we are doing well on the constitutional angle. Okay. Yes. Machumuli liko nelichi ko 16 years freedom likuwa nire. Ntate kuira nazo my friend Brian. Ekero ko kwanira abasaye ba Kenya neke koserelia kene East Africa. Ense ya Tanzania boni ko mokonyi umuraibu ense garwetekero. Na umuraibu ense ya Tanzania Samia Suluhu na tebete ngabana mbakale Kenya batabuati. Tabi. Ya kwabika. Viumbe. Ndito ko tebinga. Nchengo chinakira nyasaye mbya mono na ibore tu Kenya. Kenya ni nsengia. Na ndi nasagi osoko menya. Gotatiga. Ya sariru nabantu bakebu na Ruto. Abasaye ba Kenya basomire. Abasaye ba Kenya batarire. Abasaye ba Kenya mbari informed. Abasaye ba Kenya ngokora bari research. Na ndi nteto gwakira Muswa Mwai Kibaki the late also koreta free education. Nja konye tabantu abange sana. In fact free education yerinere to konye tena sagoteba. A lot of millennials na Gen Zs ekiara to asomete free primary education, secondary education. University was cheap then. Hell bunja gaso kire mwasoma. The education was very smooth. Nande ekenakigia to konye over the years. East Africa boniga basayamba yobara ikere Kenya bana watebere. Nande mbarigo chuto ikera bwangoiga. Nande that's why to wikonya buna boniga to amwirenga enough is enough. Obogma no bwito into to bwato obogma gochibosia bana na baito into to gochikoibora into to gochaka young families. This is our future. Nande nto wikaransa turigeri yomonto yo mugakonyesari tukire. Wikatotete obogma bwito tutete ko babuna bibori baito bakoreta magosabo bara bagaturia moya akabaikaransira buna baikaransira te yaya. But ukero kurigereria o iskurigereria amaunchuliria mukogania 92 there was an attempt to takalichi kuli change rutorwe bya lenge kemoto party democracy binge kurwa abutu atirire gocha paka twikire tubwate katibenyi boni ga Tanzania igento kiruseti umuraibu ense omokonyo Benjamin Jimbi nugo tebanga tutete katibenyi ekine kigeteke na kiaroreka ne kubaitania no muraibu ense. So this generation muna moko genda muri vibrant mbali ko ranga motete kubali neti aba experienced ba kali all this donkey work no tore se birebyo yaikire na botorego and we must make those changes. And by the way let me add Talibons Talibons na barai bari babeira soborai for 40 years bataigwiti ko ruwa babo Moses Wetangula babo Mudavadi mama kare karo umwana no bare leaders abayibori mbale bayitonkali nande munango tara konyara umuntu akontebi SG omogako 70 years akonga kironte aba I love what you are doing into abagaka tigato ba mentor taringa to ikaransa abunga ni ntuto ko bara bono iga we are not experiencing your life igo mentorship mutagete kurwa sebale we accept mentorship tigangira nese madam Judith kera maono mambie kera tugukwana boigo you are running for office. Yes. Kwa ndole kuligie kirugo kabisa batia basaye basoira abando sobora iboro kirie embuyembe bakorolekana vale vibrant lakini bago ikaranse se kirugo embweliembe bacha and they will be the same people okonyora ba protect alies basoire special
To me personally, ndatebe kerona analyze abasaba bachire batore chimbe bayibaire influenced nabagaka bagotire baenda baba tebinga aye aino mwana omoketi gatokorokereri these guys bachire bamakana batumoka beba personally njengo tebeiga there is no way umuntu onye gweta kore myaka yawo ganya abantu b'imyaka yawo you rhyme with them inche nachire nobora yuboye ekerona nachire nobora yuboye aye wende ngotebi where we are because your generation during those times ebarenge go to bully our generation we are not going to bully generation yegocha mwaka bullied nani mukayo kiregento mugairwe school mukabuguli chikali ebare go to gambera because ekero kurigere riboni go mara ibwe nsekera chorete igatebetenga evijana na bya uchikobeka 3/4 ekero kurigere ri cabinet yaye evijana mbiranga biro iboliria chakiro mwacho kita koranga tabi ekero kurigere ligo that means omorayo yo gatongainete bono igatuachire the new ideas togo chikomote bi enough is enough. That is why ekero kurigere our current parliament ekero kurigi I'm sure that the current parliament understand that article 127 and article 229 they are there to oversight ekero baro to oversight bono bama kwenda banga inu nechi basha beba as new ideas coming 2027 they are not going to be etoko go face to go enough is enough. Okay, tigagira nese Madam Frida mwachakire gutumika digital spaces chinyomba chyoborali wakora new way of doing politics essence ya Kenya kera togo batokuligerera lakini umuntu abawe karansansa aligereria atebe abasaba buna bagendete gukora iga go transit go jakore decision no rubebero berete usekuligerera no ni chikura cyakoreru abantu bali tie breakers n'abantu babwate myaka yakire igorake that is a fact nga decisions tire Kenya gaiga cyakoreru n'abantu barabagoto bakoboka mabachi kwakekura you are very vibrant but ngoje gwikirere siasa ebunegenda takobaiga nobukabira bwa cyakire gocha muike monyo wale mubwati maybe your preferred candidate buna mokolengereri and then you sit down the old people will make a decision for you na ande tukole 2027 na ande tonyole mpare kuirani the old people on the digital spaces ejitoko correctivism on because right now your question is in the digital spaces to abege to okora a lot of activism. Yes. Onye yentunkire propaganda government propaganda yakoba pushed it is that young people will not vote in 2027 ichine chindoto and they wish in fact I think ne fantasy gete yani bago ile kitoko nafanya high school ogo fanto yani or you are building castles in the air they wish nganto vote in 2027 but again keringa Gen Z they will come out to vote kwanya korora in a situation I think miaka yaone chiete I think we are age mates inchene Gen Z why ne Gen Z kuna baga kama 60 wako kutoka Gen Z or babo buru nga Gen Z leader kwanya korora a situation in this country before asoko genda pake chiro muntu ote finance bill. Of course, has that ever happened before in this country? Initially abantu baito barenga bategereria abaya yes bategerere budget yekere goso the finance bill tiantebe no vibrancy ino ya chagete ko bage koreka no yes ekera muatek initiative yo cha koligereria na technology ya chire mwensi asobuga mateko baronto wa attribute Gen Z yo millennials were in the picture no nabaga kambaroro no nye some leaders bali sebirogo babwa temyaka yabe yachire they were already raising these questions se kagera no nye ni mugataka gutuka kieke bagoteba ke karese ebintebe that time in reality I think radio korigere the timing y'abantu guchaka gukora digital political activism it is not just a Kenyan thing. Brani nyorete it's around that time Nepal. Gen Z's va Nepal vasereti umurayo. Kenya tokakora igo Madagascar bagatokuoti nantana river ribago serie president yabo. It was a Gen Z movement. I think it was in September. Bagaseri na barabuwe kwende yabo. It was I think it was something that was across Africa, across the world. Gen Z's ba wato muamko mpya. But your question was whether or not
we will see that enthusiasm on the ballot. Yes, of course. In 2027. And from where I stand and from my political assessment, have you ever seen SG or a 28 years old? I'm an SG of a political movement, and I'm just 28. Mbaro roko enda kwanza kwa nyoranga a youth leader, a political party guy 56 years old. And then a youth leader. We are starting to take up borrowing leave Murai. I don't know what's a party leader. A party leader is young, and he is not young and na singing chapa saibon si pipe nsengi mabamu etama goro. Which means youths bonoiga bachakire go take up spaces that is activity mchoka. Package ya decision making. And in 2027 I'm telling you tigaba tobanya kona korota nga 2027 go ikere Gen Z's ba step back. That is a lie. Nande it is a smoke. Batagere bachake kweni smoky bachake korora clearly bonoiga they strategize because in 2027 abasai we will go to the ballot. Onyo ndenaro ufinyire kabisa ne government yega. No musai. And we are going to take it very seriously because when they tax us and give us no means of production, give us no jobs, and at the same time tax us even on content creation. Kwanza hiyo ndio asira tutapeleka hapo kwa ballot. We will vote and we will vote in droves. Datebigu, Madam Secretary General, we movement ya Linda Mwananchi. Kinangwira na Mr. Brian ya sore bono iga. Ntete ko genda kanda ziri nitete free daji chira barase go choro da. Lirichi kura chi ari kubwatwa. We were playing clips iga basaye bagoteba intuntura aba facilitated. Tumanye ko genda kubwata chikura. And these are the people I'm wondering. Na balibale se ebirogo bya siasa baga batenga inumoche morore will take our solace kurwa sabanta abana. I was lucky to participate in this exercise kigia IBC. Naona rengi gusi umutie nyokane. Esi county IBC officer sigari. Abo bariba chete kubwata chikura bange babo na obako nginyora. Abasahemba bwatete chikura. Na ndege ntonkero Frida kwana. Notion yeye. Nga basahemba ariko bwata kura basahemba ariko chagwaka kura igasi yabo no ku online ne mitandao. Obuno bokora. Ndeto ko tebinga basaye babwatire chikura. Na nda basaye mbache bake chikura. The biggest threat SS serikali eboniga are the Gen Zs. The biggest threat. Na ndege ntoke kwa noni Ruto ne brigade ya ega state of sleepless nights reroti yango tebi innocent. Ega kumetinga kiago cha contain Gen Zs yabo. Nga kiago cha kubakora. Ekenenkeri abasaye mbache bake chikura. Abasaye babwatire chikura. Ne exercise kike wocha final exercise ya IBC. Either late this year or early next year. Ngotebye abasaye bari bategete kubwata chikura. So kabwata chikura. Umuntu yo twamwirete ka 2024 twende to confirm. Digadara ira nase Madam Judith. Ekera to gukwa nabo igo and this is vibrant. Kemangana ekera go chichaiga. Na abasaye muna mogendete ko agitate mauncholeria chiche bintu bikorekane. A problem ne linga MS ekero cha kwa set. Everyone mwa claiming tole leaderless ntobwa timura yugo tora ngaki mura chimukubeke emesa moikaranse ekera kiro montaro murai. But for now we have a leader. Yes. We have a party. Who told you we don't have a party? We have. That time, but we are not going to announce to our enemies to know our bank. Because in every step you make a declaration, I think you have to hope. Which party is this? We are going to make that declaration. We are going to launch, my sister, let me say this. We are going to launch, we as the Gen Z, I can say I'm almost done with the Gen Z, but I'm the Gen Z. But we have, our strategy is we will not reveal our avenues to our enemies. They will use that avenues to attack us. Who are your enemies by the way? Our enemies are those who sing tutam. When you are singing tutam, you are our enemy because tutam we are going to come now with a mansion. Okay. To them, a mansion they build, it is not going to be built by that wheelbarrow alone. It is going to be built with ideas. Okay. So we have a party, we have a leader, and we are going to give them a president. Okay. Madam Frida Digagira Naso SG. A party, there is a movement.
Because now from this side na tebi ungai tegera manyere lingo bireta tole at the appropriate side. It is true. No matter when we started Linda Mwananchi movement mwaroche abantu bachite bakaregister Linda party. That is government trying to, in my own assessment, it is government trying to suppress us. Every step toko genda. Toko amua naturally toko enda batu machigumu. Tukiamua tunaenda kwa committees kufanya oversight, unasikia Sifuna amekanyagwa ametolewa hapo. Babo usotsi bakarusiwa party leader. My party leader Edwin Watenya Sifuna iga arenge SG. Oh no, I think I'm the only SG in the movement. Okay. Government has taken deliberate steps. Na ebene neki usi. Serikali ya take very serious steps konyara kuira ni maega movement, including as amangana ya ye party. Orocha barai wetu baringa se office the ORPP. Kogenda kubata tata gaki. This is our name. Ntotagete ko register our party. So bono igatomo chanito so kedota ebengi party nere yiga all guns will be blazing. Okay. Now it is a political strategy we are taking. And we are not in a hurry kokore kwerende ko announce. We have the people. We have the people's hearts. We have the people's hearts. The reason why serikali inataka push tutangaze party, it is because barabu mbabu ati the people's heart we kawaenda baba echi t-shirt baba echi ko baba tebi acha nione tutam ngo kama torenta ngo kora iga lindo torete rwe bintu. We will not fall into that trap. Yodara kaboli Madam Frida ekera gukwa na boy gonga mogo swaso motego yu your movement nimegendete kurigereria nchire kurikie party. It is in public domain. Baka Bwakire kotini. The Linda guys have been told na register political parties. To basa kuli kikende gionsi. Preserve yetel baka to ekera mwanyoroko igwana. Bono iboli direli nene ga in the room. Ndiringa ekero kurigereria abasaye bande they have already moved na ande ba settle in other outfits. Baka ganyeti process ye chimagega yede. Others have settled in Jubilee. Others have settled in other parties na Bwakire DCP. Abande Bwakire. So they are not waiting. It is their democratic right. It is their Rusko Kego. It is their democratic right. Eto karegote iga William Ruto nko endarenka. Na ndonye DCP gocha komurusi. We will collaborate with them. Abasaya bange sana mbari na into with Edwin Watenya Sifuna and on Musayo ndo wansi gutaoswa Jubilee no Jubilee ari gusi usento declare tenga intuga igakasongo tarigosoa and if it is Jubilee that is going to deliver that we are going to collaborate with them. Okay. Koira na tuli montebia so mwabekera moko bodera if boygo ngaki mogendete ko bamukwirenda because politics comes with a price. Na bego chane price yokogorwa na bego chane price yobolendi bwago and all that. Ndoje Madam Judy thendo giro tete. Kendo mete sana. Ngwate babungana ki abande basoire unini. Personally am Jubilee. Okay. But I'm with what? Linda Mwananchi. Yes. Are we all of us on opposition? We are in opposition. Anybody know chobe koleri ekera maigor but your opposition. Opposition yeto lekemo. But yeto begete biara igabitano. Tobage kanete. Tuensi togoche iga kwensi togo nyakwagache chisa iga gocha but by the end of the day etogoche familia yamo yo monto yomo oyuorengo e president togoche gosokyo yo ndurigo chikoenda ngatuminyo kaniga buna barubo baminyo getena yero chiabo gaiga etogoche gocha bona tuensi to merge together to merge together we give somebody ahead alafu tomo push ko maiga ko motiri ngora. What is the problem there? Okay. Yes. Tigagira da sole Mr. Brian na Judith Injeni na lete na bongo gendera ko menya nere nyeti mo chando nde was bad manners inchira opposition jiraje because you seem to talk about the serikali bad manners inchiro nchanya kobora nobody is perfect essay lakini bad manners chire opposition chire temebo una totebe maybe reckless talking regarding Bwakire o kwani renga nere ro choraro sinere kingmaker but it is a strategy mara nando chori opposition leaders chinde but buno opposition to what bad manners
nde turigereri characters to what opposition very good reputation kwanya ko Kalonzo bere convicted of anything omwana ino matiangi korugusi ino ari bakonya kumubekire ibyo bochinga ngarwaraka land scandal na Rivayala bintu bitabe substantiated paka rero go batebri they have the instruments of power and kotini una bakonyara go substantiating anekene ba murangeria and kotini na is a law abiding citizen digereri babo insfuna digereri we have very good characters. Let me tell you chi character kenye boniga chireroten na ande chire in power ne chi character chigotera tuta okay abaiti abaibi basweta baswati babane nyumba amen that is yani chitabi mention all the bad characters chitabi chimbe chiabarai bare Kenya bo allegation chige nabarai bare no kagira tari go kagira nekende ose tigaye ba prove mbali bato tigagira des bad tigagira allegations na botira abenchi nyingine yana go innocent turara abantu bako of course abantu abantu bako basiri mu mapatrende ntura rora gochibosia ntoje tokwana ntoje tambo ado Frida very vibrant obuoba oborendi bweino and by the end of the day a prize na bokorangeli gwesimiga abantu tware bakorangeli banda bambiende tokonyole ogurwe press ogoteba inche nerumbe konyende nero we are moved to the left side of inganto to change nje problem bwate with this government is very personal because again it is politics. A problem bwate na barabu it is a problem at a DNA level. To never be changed. DNA. No because I'm not saying other people have not been compromised before. And I think na kwa nite take at TV47. Diria ba Kenya bare kurwanirira obo freedom. Ororeri. Ndajo reri. Netwa nini the orogongo oroito. Diria ba Kenya bare kurwanira. Omusonga arabwiteta ba Kenya. Aibete bintu byaito nga raw materials bakwira barosi chi company chiabo ase chinsa chiabo. Baimogeti leadership yeto bakanye trample down baka chief cheto cyari gukora no musonga kwana. In the midst of all that back evidence yeroro nga muntu naitiro muntu naibeire abakenya mbachayire gotebunga ino muntu mumwamwe yenege kondo no yene nga abakenya bari bare ngoro bari nabasungu gabo bagotebanga umusonga mbuyare kora muno musonga ateba collaborators abantu abumba abana n'abana bacukuru n'abacukururi nabwo abutona barabubonoiga paroche boliga omukoloni omumwamu ate nene yani ondeta yasigete onya nabalimu wakire chi payslip cyabo nakiri chi nase si chiri chi strike because of corruption baroche buya pinya gitari nchibwati maliogo and I will prove that but abarenga shango korere gas lakini no bolimo gokora se providers bechi machine babubare chi company cyabo through NESP but I will explain later yani clearly bono igense yiga abantu baitire lakini omukenya narororo uko betray abakenya bonse paka abagusi bori omuntu ako betray community yaye otebanga ruto nera togotene na nera paka liye community ngima yate bire naki ntutagiti ruto what if abakenya abo gukwana bakabe majority mbako bapi bakoba mbako it is not possible because you ekoro kunga wishful thinking mbako mokenya tayo otaigwetio borora se payslip poro mwali muskari mokenya tayo romo nyagitari otaigwetio borora korora bare wiri bae bagoku because of something that can be avoided mokenya tayo mpako ore mugondo otaigwetio bororonga mbabu ati markets for their products mokenya tayo bone go taigwetio bororonga ngabantu baitire genzi abazaye bagwitu nando muntu cyo gotayina nabongo gwakana okay tigangira nese Brian intate gutumika statistics ekere tokuligera limo kwa nabo ige binte ebyo sipibire so close mokenya galigireti hope serikali yana koni bitamtam we can all agree on that alternative government wate bakiro muntu no aberete bono iga ekera ba letete budget proposal yabo bali kuruka the united opposition budget proposal ya linkange kuigwana ne ya serikali chionsi bichikanda 4 trillion
economy ito yo mwaka koran 4 trillion. So mbachi nitty gritties. What could be the difference? Ekera bonse bako iwana bake budget. Integrity. Yes. Integrity. Na humanity. Tiango tebi ntubuna abantu bo position. Nanda abantu ba one term. Ekiare kinakia abantu ba two term batigete to tebe to brand buna one term. Again to teba nkeringa intubuna abantu ba one term. Ntobwate integrity. Ntobwate humanity nas. Ngo feel to pain ya common mwananchi. Ntomete mechando omwananchi agwetera. Ntomete education terigo koragas. Koru 2022 serikali yeswa tertiary institutions banafunzi bange mbariko som. People have deferred from universities, colleges. There is no government funding. Help teye ko nyabantu. Rigere ribao banga there is 100% transition of which is not true. Toswe healthcare ito system ruto manyene muisunda abu atoba konke isisiga gakwere sabantu. Ngashango korere agwaka chinde chiyo bakora. Toswa unemployment rate gesa 2022 serikali ya service unemployment rate ya Chiregoro the highest unemployment rate in any government that we have had since independence. Let me tell you, intubuna abantu bo opposition again tugego tofautisha n'abantu aba. Okay. We are people of integrity. We have clean records. Ntubwate humanity in us. Okay. Umwanya abantu rabugwa kwanire. Madam tigabano ngirane you talk. MNCP people are talking. Yes. And abantu batayonga baheli bagaba kwane ba utoke. The listening part. No, yocha kobero muchando bana bataya. The government is saying these people are talking. They cannot listen to Kenyans. Ekere drama ekobuga. Na leta koru example. Ekere drama ekobuga. Asa lazima kero montaigo. Bara batali ko batabuga ti okubuga goko. Eyo tabwati oyo bwato ko bwa gutako iguna bakoro kiwini sign languages. And that is what from opposition yet ogotebega. Fine tigabatoroke we talk. We are there ko bugie drum. Oyo taiwete to motino rogo to motebinga tabubuka. Karwege sunte keime mo to goje to da nganko nyago inu abande mune moina inu kabero abande muina ango kamatori. Engombe ye bago kamango bakwa. Amabera yango bago chapa. Konka bari tari uko mamete konka direct yego sa. Era ko so mo beroye. Ngo daily utiare nyeira go chiase kwen that west ye ko irware chi washroom. But even that sekera ko it is personal. Oinere bwe kokogonka into aba mama bali baito. I want to talk about this. Aba bibuli bali baito barega ali mwana oli omoiboli oli okale sense wodi mali. Nabwate kamerige ko kuchi chinsiaga. Nabwate chai. Echai yekera ko ire tundu bali omana kona chu siringi 5 kero motienyi ogose ona chu siringi 10 chigende gali ni chai yesi kama kon 12 shillings ye chako na chu chichikolete eguni eguni yenge ko nyako recycle kero after epona asiende eguni ngocherenyi kwanyora chibe ekero kuligiri chai ya Mount Kenya kogori rigoro abantu aba bago toteimbaga sene go kamengo engombe ye yomereranire ya erire chinguru inki batago kamera bagende gali batebenga gatyo murai egentontu no toko go kamaiga totageteki echaye yaito ekemerikeri kesuke pona sigoro we are going upon us yendo botenye komiga iga you are going to see korugusie chiko sieka bakoliera 20 something iga ali Mount Kenya bakoliera 60 mia intuga iga bano roche nkitoka sene kama I'm singing egento toko kama nesese. Okay. Ismail ani innocent Egen tonkero na tebire na nengo teba mara butambe. Egen tis serikali yuka ya succeed ro kora ne bintu bibere osebitatu. Ekemo no gwempa agunize. Intimidation. Egi akabere oboiti. It has succeeded in killing. Ya gatato abduction no kwoni oboba. Okay. Egen tutu atebire buna basai. Wense. Ebi intebion spingwe tabire. Totikarete less than 1 year. Binte bingweta bire. Egen ton kwa abantu abayibori bayiton kari n'aba Kenya in general. Tigabatwara imana n'abasai. Ya ikirenga kitigato bakonya tigatokombo abayibori bayite kyarambasi nyetuko kare binte bienga kiyabo. Okay. Tiganda ira da se Madam Frida Bono na soire se uburendi bwino kwanza bunabone outfit yawe ya Linda Mwananchi mwabere mwakora political rallies. Call of the first day bantu raba interpret wale crowds mesangerekane bwata bantabange but everywhere you go a trail ya violence ngo machire kororekana Kitengela mukaenda western part of Kenya we see
the latest bono yarenge pito mwenene sana yarenge Homa Bay muwaziri ochakire kubaligereria ororire nga mugutara na goons because bono SG tigango bekire to your face like that. Yes. Maira wateba bono tochake koru even updates chugo advice ya Kenya. Umukutano otabu atyo morembe ibibago bibogoiri yotige kwa gendoro. Gose gumeto mbamanyeta asa bibago. Bunorwe Homa Bay. Nyasaye na mutambukia yanda baki. Keumbu umanyete no keumbu no na ingi. Umanyete Murkomen na babo Kaluma mbabwate list ye chiguni. Chiguni chigokore gasi baba kana they are on name basis. I think you wrote a statement the following day. Yes. Kaluma igabwate mpaka marieta ye chiguni asebamenyete. Amaita ba Kisumu simuliona the pressa. Amaita asebamenyete mpaka agoteba oyu igari ngikenyoro getaka nganya gochia. Na ndagutara nesabugete. Ono rende. Sento meto manyene sese. Wake sese koge no meto yogosoke iskaborie ingegyo. Oyu Murkomen. Murkomen riao tebanga etogutara ne chigun. I think that man is a failure. Tatigo soku waima Kenya na hatu sogeti internationally. Because international bodies are very interested with the Kenyan situation. And we had a meeting with the Australian High Commissioner. Bakobori, what is the situation, the political situation ya Kenya? So did he say ngima paka iska aliero chinga there is a problem? Era Murkomen the same mouth you are got a bangankurwari advisory, when travel advisory to people, it is the same mouth ya boleti na ki kimo tenga goods in chiroro inki mo chera. Tagote barende to yore a wing yoko advice because ririore CS ya interior egasi ya ono go prevent violence. Tari yogo tebya bantu igoro ya violence. Already into manyete, that is why we have that docket. We anticipate violence in a nation, we anticipate insecurity. That is why we have a ministry. Yogo konya nga violence yuteba, nga insecurity yutekoraki teba. Advisory etoko ligie consultant to advise ya mangana political violence, peace and security, cohesion, bodies muna NCIC. Echina chichita kere kwa advice. Igogo no Murkomen just handed his resignation letter. Out of tebinga we cannot do anything into etora aba advice. Kenyans tiga tobesi into agwate matiangi ni interior. Kwanya we kumatiangi gago kwa no buliri bunobo. Tiganda atebanga no buliri esencho bongai nimbo yo in that statement. Aba kusimba agwate matiangi in interior he was a super CS. Kero monto na maite gasi matiangi akorete aka maintain peace in this country to the level where yani matiangi alipewa education akakora iga paka abantu maribone babo tebanga matiangi akaeranka guga aki okobori buya nelinga agerete mbaibiriti monto moriri no moriri akagenda CS interior aka streamline amangana iga mpaka liriago ako fight with cattle rustling and everything. Murkomen yo tobwate bono iga era ago totebinga I will advise you. We have seen the same thing kwa chinsa East Africa mekutano ya opposition telikoba successful. Yes. Because presidents it will give us problems lakini tetepa manyaiga. In a country where abantu basomete abantu babwate constitution kubala ogukwana, if they push this country to the corner abantu ngo protect bali because the constitution kwala wero omuntu. Self-defense is recognized in the Kenyan constitution. The constitution does not allow you to stand defenseless. It doesn't. It gives you the right to fight back. One of the chiguni tutogutara na chirochio. When the people themselves start fighting back, Murkomen needs to do a presser and admitting this problem he has created with his own words. Because the evidence is there, the record is there. And there's someone who was in Homa Bay. What we saw in Homa Bay. Learn later. The Bungoma aspirant to Agneta, we were on the same vehicle, but somehow to Gatswega. No metenga igage tu gari Homa Bay, akusikia kitu, akaenda nyetele sama nchende buya. Wangwege ga faint paraga Nairobi. Aga pass out abwate clot in her brain bono ge gari nyagitari ngai goto imogeti omuntu ache goita abantu baito
Inkirenda tota describe it as chigunzi who to go to. Why is it that the government rallies are not being beaten on into tota rally chit? Secretary General Gwena Nande sorry because the damage ya kolekani ya property abantu batigirune chinko machinti it comes with the resources because ngaki mochi kwa bamoko raise no nya resources cyo konya bali bagwatu muchanda tigengirane Mr. Brian kukwamba karorekana gwate baturaro si decision lakini amangana ndoche Frida ukwana gamajiri go confirm. No, I'm decided. Votambe ngo tebande inchama one time person. Thank you. You see? Goratiga aro si decision ya eto yenge. Especially nturangireti matiyangi korongumbu. Munachi jenzi. Acha Kenya tigire para mwajire sesifuna. Twende ngora. Come to me direct. I'll find it right from you. Tumurangireti. But inchebuno mbaki. He has failed or capitalize on the opportunity abwate. Nimete abange mbanga kama sasi na ndembanda se especially maiga Judith Ochakire kara na onia bategereria ekiara boni ga gusiyo batebikende apart from Matiang'i batete koyo batekene nkerineke Matiang'i has failed or capitalize on that aura ekera jijenzi chimurangire tikoro ngumbu ache Kenya over the days of lazy according to Mbaki but na taringa according to Mbaki bieka a lot of feeling this opportunity amagoso naro makemake Matiang'i abireka akora but ndiko mo blame maybe a team we surrounded it maybe abantu abotara na barabu maybe tinko manyarakini amagoso nara makama ko mwana ito nanda to akora paka rero iga if I get the opportunity ni mo advice accordingly kuraya bekango gekogera basa bari kwabwa what are these mistakes kwa rada mono Mbaki tari kwabwa tege tangani Matiang'i are lazy in which way nande mwa kwale bateba few minutes ago agakore meremese ntegere tu batebia was a political and business. You can't hold me against my own words. Okay. So far for the past let me say 13 years or so we have not had any CS or corregas kuna Fred Okengo Matiang'i 13-14 years on record right now ega sia korete kirumuntu nanyi maite neroche kaine pakarero ega e basi ese gwetana bagonte biene eskuru umusigari ache kurwana bagonte bione umusigari kwarore but wono ese campaign echicha echo presidency omwana itarelezi engote yabarelezi ese enchererega tigantu mia noni presidential aspirant ya Fridaga iga chaka maega lakini omekiri chitrip chirewadit to chakere koru kitengela 17 in total 18 lakini nabwate finance nabwate finance oryoyo no mware kora mwa chanyu ukwane please mware kora mwa ira mara Judith to chakere kitengela he has only started to chakere kitengela to turumbo kego chia western boni gando chemba bangete meru mokwanda meru barochi ntebi chitripo mwana itamekiri chire successful Judith I will apart from Judith na ndechiza chindekero mete tigato tebe kene skere rinde tokonyane onde tayo tanje ti mwana itu kero muntu nanje tu mwana itu noni Frida noni kari muindari na bagote bado inche umwana itu ni mwanchite nande usingo tebinde bada abantu pakarero iga buna toho chigotoka kore no mwana itu Matiang'i ekiaone kongo but nada at the same time ngo chikobeka turabara yaba bobisi in the name of Matiang'i. Okay sawa Judith obuoro bwakwaniru bono mano ngo mabunio buoro ono naligwata ketekoira ni bono kwanyoleli na I have answer Brian you call yourself Mbaki no na bakurukwa you call you are get the son of Mbaki let me tell you one thing Matiang'i tu amoretete ache ko manage he is a manager ekero gotebanga the other party leader Sifuna ochire chi trip
Sifuna, he's a politician. I'm giving out now. I'm talking. You have to you listen. Now you listen. Ekero Sifuna ko genda isiko. Mtaroche the other day, my sister, you can be witness. After our quality meeting, they were together with Matiang'i. They had good discussion. Yesterday, Mkwaroche, other people koru kwerende, Linda Mwananchi, Pabo Wino, Mkwaroche the legal person in Kayale, Barika na Matiang'i. Were you there to know the discussion that was behind? You were not. Our party leader, for example, me personally, from Jubilee, our party leader is a manager. He is there to guide us. Na kitoko koraki togotara. Ere tomoretete tomobeke. We did not bring him munga igato ache gotara jikame. Matiang'i ga kitoko kombe energy yaye na energy ya Sifuna. We the Gen Z to togotara isiko tomoretere chikura. E basket yeyemo. Because it was in opposition to the Togo Chigoja Tosoki, a person Togo Chigosoki and Matiang'i, you talk about a naked Bwakire full. A Kerotua Maritri Kabuke full, a Toko Moturabon. When you mogote Baleziar, a Toko Motura, because you take a Tacha Karanse, Atoru Seri Omonto Yoto Chandi. Okay. Not about the trips. You will continue to count those trips. Okay. The next generation. Okay. Judith in Brian. This is the argument I wanted. Good. Madam, inu enyomba ya ino yaga achire buya. Yes. Nebuate enibo. Nebuate financing ya telecomis schedules ino. You in question you but we finance ourselves. You can make. No, I literally want you to answer that one. Like, statement. Because in the OAFAM, president you got tebanga. Muhaga achiribuya finance inonero na inchibono na ebuguli in a light moment. Bintu binu buna bono Galaxy Stars chichikororeka na Brian ya ukwanera bintu birimbirigo chabosa. President yakwanetego the former president no ikaranzira kine kizo on his way out to go ibago tebanga Ruto must come. Ruto igatebetenga Linda Mwananchi, we are being financed by the former president, the fourth. The fourth president. Alafu wakaburi urende Mugambi. Watabirenga Sifuna nko bare funded na Uhuru. What is your source? Where is your Ntware ngoba idewa kiulizwa. So he had the opportunity to become creative and tell people where he thinks we are getting funded from. Na jibu lake lilikuwa nasome tenga zeti. Nasome tenga zeti mbate betenga ati ngo fund gwali. Iga batebetinga muire niri. The same gazeti njali getenga chibeza nchisirete 6 billion. Ruto adebenga gazeti yune yobori mo. Abuna bantu batamaitege nto bagokora. So when did the magazine become credible? One of he can quote it as a source. Now, William Samoei Ruto is in denial. He cannot believe that the people are willing to go to rallies without being given money. Eze nchera agotake kura olkalao wikaba echibot nande ba molina. Diria rigereria our movement. Or the numbers we are pulling. Abantu bagocha organically. Oteba eke wikebe sanero onyenche ginkoru ane mbago charande mbako ngekura. Ngakia kamoisia kagasini ni gagokora orusko saba gusi ngakia kamuraka gasini ni gagokora kambua. In our rallies and I don't need to explain to Ruto, lakini for the sake of the record tigante benga our rallies nchebune SG kero monto igakwira chi rallies cheito edoko ira number 2 they have a WhatsApp group yechi principal ntotoka netin the rallies ne sound nero bago changira chibesa nande there are messages to that effect. Nkwaro che Onyonka was showing them live on Citizen TV. Wanachukua wanasema hii rally kila mtu ajilipie mafuta. Abana abantu senator atashindwa kujifuelia mafuta yake kuenda fair mpaka nini mpaka Kisumu mpaka Kitale mpaka wapi. So the truth of the matter is even Uhuru mwenyewe said mimi sitaki kuitwa sponsor. He's not sponsoring anyone in Linda Mwananchi. Ruto igata itego change narrative nga Sifuna talio muntu bwa abantu. Sifuna is the making of the Kenyan youth. Okay. He is the creation of a democratic process and a country that is tired of bad governance. So this country, the people,
are going to fund Sifuna to the end, and we have seen them give him money cash. Wakaweka pay bill au wakakata pay bill. What did people do? Kwanza Wakasema hata kama ni kutuma mahindi we auze apate hiyo pesa tutafanya hivyo, and the people will fund this. They will not fund it financially only. Even the spirit we have given to Sifuna, it can be seen whenever he goes. It can be seen. We are contributing our time, we are contributing our money if need be. We are contributing our brains, we are contributing our talents. Okay, igo kire gento no mubege tabu na ase Edwin Sifuna tigagira Mr. Brian a few minutes ago na nyora Judith okoberere ube na ndeta itenda rakore trigeto kende kirega egeruki analyze tubwate boniga a new entrant ya say opposition omo bunge ukiharu Ndindi Nyoro ni kiama kia People's Party of Kenya kero kurigereria aba Kenya twarorire mbu yabo buna bagona go transit linjiru nari getege tabo gotebanga sometimes ekero utagetego confuse Kenyans nabo okoreto muntu mu glorify nabo nige moment ya Sifuna neroro ya Matiang'i ya rengoro and then aba Kenya nabara bwati musono muyi Ndindi Nyoro nemol Ndindi Nyoro igatomeru Ndindi Nyoro is riding the same script ya Matiba neringa bono yaikire banyorenga nichinga kibona abantu basomire abantu bayigokira maiso bayigokira obongo mbaroche batekene nkeringa we don't trust Ndindi Nyoro personally tindiko muamini na intentions chaenga utojoin opposition na nditari nchebieka na bangetore some of the opposition leaders ba mo dismissed nande ujagira National Intelligence Service officer tuchakire DCI itogashagwa lakini yekene nkeri we are welcoming anybody on board oyora tokonye koira rutoka although we are welcoming everybody we got to move cautiously siasa tari kanisa baro bago tumu bunere tindiko muamini buna inchombaki personally tindiko muamini na ndengo mo dismiss korende buna nenya rekane na tokonye kugicha tuire rutoka ntogo twara budigo adha wakora na eregas tigagira ne let me say this ntonkire kwa boriga about Matiang'i na Sifuna ng'abantu bateba umuntu nabakore tu. First of all, Matiang'i igaretere n'abananchi abanyene. Lest no one says that Matiang'i can reach a point aira ne maiga usakoreki. Matiang'i garangire tu nechi genzi. He is an officer in World Bank. Umuntu established in the diplomatic circles, are respected to give advisory on economic matters. Internationally speaking, that is just locally. Matiang'i is a creation of the people. Now I'm speaking no muzita ribune SG alinda mwananchi. Na intu abagusito gatebanga oyore na mwabokora kiobwa tukoboko. Lakini mwenyana wao anafanya nini? Akobwa to muro mumu. Abagusito gatebanga ntori go chikobwa to muro mumu this time around in 2027. Tobwa to muntu competent or recognized internationally. He got the credit and the legitimacy. Ya Matiang'i has a seal of the people on it, the stamp. Okay. The same thing with Edwin Sifuna. Now in the government, yes, sorry, they go peddle the narrative nga they have this mysterious power, this hidden hand. They go kora mangana on their behalf. The truth of the matter is that hidden hand, that hidden power is the people. Okay. From which they draw legitimacy. Yes. What na bana inchiboka. Tigangira ne tatabono Judith. Tatadara lete bitina bya gusibono. Birata. Linda mwananchi, they have their own way. The ideals are very clear. Inchila bakora siasa ya very identified. Bunigwete muswati yagateba ambi meru mambiende asigete Sunday meru to schedule yabone manyekane they know who they are working with. Jubilee inobona sibling rivalry. Linda Matiang'i 001 and all these other groups. Tegangira neriabo woni ganto bwate yabo totebe specific murara kebaso. Nto bwate yabo ababare elected. Kalibu.
youth sinto bwate egine rotaramanya to bwate ya gatatu boni ga ya Mating 001 boni youths purely youths bare 35 and below barabaru ba family bono umwana youth oli okale asegete na baru ba gutarirana etimu eye ekero morara ba gutara they are the aspirings boko ro chegari tali bonsi bali etimu etari aspirings ekero ba gutara aspiring batakeire batarirana within bao ni njiri within bachikorigiki chikura niche seino nkora reri na ayoje seito ongokoba okoboko na liaba na inchi aba bana bararoreki nimbwate team ekero goche team eye yaba bare elected they have that capability yogo kore countrywide barobwo bakogenda no balirinda mwananchi bakwane nchiri ne yarinda mwananchi na ende bambi kwa banyoro no baramonaki na batiangi bakogenda Jubilee na ende batara bari Jubilee ekero bagocha amo by the end of the day ngobakorari no muibori oyoyo motobwate abana ababonsi na batara isiko baminyokani by the end of the day etokoira na nyomba yo mundu bori oyomo muibori itokoira no yomo matiangi ekero tokoira na gaiga matiangi nkitoeta ine ngobate ntoeta ine. These are the notions ya opposition ni bata itoko toretera ngana ki nga Jubilee moroche the other day bata everything and there people ba boycott wakaenda DC but tinde tiandara gote madam tinda kora no because all type opposition you know problem ne linga there is a real issue and that is why natabanga tigatura credit linda mwananchi njira bakora ibintu byabo yesterday kwali gotegera umweshimiwa Anthony Kibagendi otegere numu yarenge Kisi FM otegere na kibaramo ke murara kibaso you will listen and hear a problem nero bono ntete nko richiburi agati ya murara kero mondo ngorwanera ari ngobegete mbalirie nywirete biya ntete ngo tebiga murara came the other day to Jubilee me I will stand firm go tebia ba muraba nga ayembo bole na ayembo bole murara came the other day with inject arwete inject talibo after arariro ochiro kurwania oyonde gali borabo ojire bachire kominyokani murara akurigerie space yake kombe keria asematia ngine kiagoika around the table because you know ngana kibaka ndiga tanganete kale nego tiendito akaumu gaka kebisi bono no mugako yema taikaranze taganite ngana ki aba muraba tiemana mokokora moira ne gamba bekenze mbai biboko bono what is the problem there murara nkuogale kibaka ndiga mwateli chibuga inuka roga minyokani sabo ground na intuko minyoka tolera by the end of the day ko ina tole aspirants tiganko richibuga aspirants ekera mure onye muri abantu batano kurwe constituency mokobori mwensi koru Jubilee na bomoko minyokani but by the end of the day nominations na chichigo chikototebi nyarebe ne rogo chikokoraki ogosoi pilot ekera go chikosoi pilot that is the moment ogo chikonyora batiangi ago chabono to campaign for that person but for now bamuraba nko minyoka bali murara tariko boli kitutu chache south Anthony Kibaga nditari ko boli bora burogoro murara gatete ko yego tiache ache nero patige ndaga sene ko tete reflector chinchigo chako tanga muga ko tombeo okay so please Jubilee ntora itana okay ebi murebi binde bigo toretera nganto etaine ntobaroche we know them ntoroche binto bagocha nabe batie togase ne ko batengana ki irangora tigago sugumu koreta igo ogoetana by the end of the day ko nyorore politics it changes in a fraction of a second okay tigangire neze madam Frida ndaragwire na ndo homa be a bit bedrock yo mwaka Raila Amolo Odinga you went there in a very big way yes violence yarengo people lost life which is unfortunate lakini yakero kuligere libono gochibosiga iga abantu mbale baikaranste madam SG on the fence koruluo Nyanza ngo bakera bali gisimagoro abangi bubi diriga shagwa kuchandu western ni central butuko unakumbuka gashagwa kiambia watu nipigeni simu mchana bana nitembeleeni mchana it is everywhere there is a mass movement y'abantu bari fearful of which in a community mbare batari very bold in this political space baroro who take time to learn baroro who take time to make a decision baroro what some constraints chiko as we are from moving from where they are so yes in Luo Nyanza even tadia baraiboka when we were in Homa Bay umetewana wakati walitufukuza tuliingia kwa vijiji huko ndani bakakore yentekia sana when they blocked the roads it forced us to go into the villages and in the villages as we were waiting to get entrance into the routes that tulikuwa tumesema tunapitia we were sitting in small kiosks
with the people who are selling githeri. Tulikuwa tunakula githeri huko ndani, nilikula omena nyingine safi sana. Sikuwa najua kuna omena mbichi kuna vile inakaangwa. So tulikaa kwa hizo vibanda huko in Homa Bay. Na wananchi walikuwa wanatuambia bana, sisi hatuna shida na nyinyi. Sisi tunajua spirit ya Raila mahali iko. Tunaona ni wapi watu wanatudanganya na ni wapi tunaelekea. Igo talibana inji amini talibara iboka bana inji boka no nyana bana inji in Homa Bay. Paka abantu bagote tebi nyomba nerega ari tomanyete rosiri asa abantu bakweru chibesa into tokwenda otwe uchibesa, but we want to tell you omuntu uri an impediment to the growth of the community. Na baraya baba iga bagote banga ngo chibesa bagotoriria Seruto. Okay. The people told us in Homa Bay. Okay. And even as we were going, we are very lucky. The casualties would have been more if wananchi had not surrounded us. In fact, wananchi ndio wametulinda in Homa Bay. Wakati tulikuwa tunaingia tukarealize hawa watu wameleta guns. Nyandiwa wakati tulikuwa Nyandiwa. Watu waliamka asubuhi, guns wenye walikuwa wametumwa, wengine hata hawakuwa Wajaluo. Wakatumwa kupanga mawe. Wananchi waliamka wakawaambia si hapa. That is how we were able to do it in Nyandiwa. So there are leaders in Luo Nyanza who will bring out their force kabisa in 2027 and it will shock people. Because kuna narrative imekuwa peddled na kina Gladys Wanga that the Luos do not want Edwin Sifuna. It is a lie. A majority of them. When you have a video in Kisumu, omuntu karinete lamp anafanyia Sifuna one time. That tells you the spirit of the people maliko, and it is not with the two-term brigade. Mwanchu muligeli chetrista kemerongebere na kianda do chechi aminyokere sana. Madamu nangangwa ntebyo mugavana bwe county ya Meru Isaac Mutuma na era natebetenga mubasa koleta aburugeto boliri. No mwana moke. No mwana mokobete uplifted. Okay. We don't fear. We don't fear him. Omokenga community. No mwana mokosu getigu nakere tuchukura. So no mwana usetuwa over deputy akabe kuguru. Then is an amateur in politics. Brian, your last word. Bantu mu basa uko moyo no burayi babasai. Dombara bakeba disappointed abantu. Bakere to 2022. Oyo mo bokaru mugavano kisi county Simbarati. But what I'm appealing oburayi babasai no biya. Mu basa uko moyo no burayi babasai. Nande abasai na intu tiga toibeke biya. Tiga totiye go tume kubobe, tiga totiye ko gorune chibesa chinke. Tiga torengerera igoro y'ubugima bwaitu. Tiga torengerera igoro y'ubugima bw'abana baitu bari bose. Nteto gotebi nanda basaiga. Nteto kube encourage. Bari mutaigete ko bwata chikura. Bwata chikura. Boka 2027 twake chikura. Tochibare, tochirende akima ruto chireka. No muntu urako innocent ngo gotebi. Ekena nkeringa abasai. Bati kurateye takire gwikira pako montasiri bugima. Aya buna kego ikanga rutere moto lakini tari mangana lakini agento kero kingo tebankeringa chikura toboke twake tobrende chikura chetu na ande kenenkeri ruto tabwati kurandos. This is our time. Na ande se gutokanga basain more SMS ende ons usentore SMS ende ons totari welcomed totari ready ko ba gotegereru totari ko bagaka batari ready go twa space yaito bune MS yo nyate kabisa nyesari nyetugutare mbiyamon. Madam Judith Tokole. Njetiga kwa nega. I come to you. Go chada so. Manyan kwamboka so you understand our notion. Njetiga kwa nega basai ba minto. Tuabere toko tebubura iwa basai nankyo. Ankyo yaito nereja. Tiga tuwe soki. Neba nobo tureti na batoko babasai. Teri yabagaka. Tiga tuwe soki tubwate kura uri utarabwate kebande minyoka ligie kebande bwango bwate kura ekura yao nerenguba yao erako igorerangyo naende abasai tiga tutige gutumeka go intimidate as aita abantu bari bande basokire geti kubarama flower girl nini tiga tutige gutumeka. Okay. Tiga to abantu baito bosibore uri ogocha konia maemba au nia maemba ye uyo ogocha konia omwogo au ni omwogo ye kero monto chore keri utagite lakini to chore ki oburayi obuya batyo nyenduto obutali burayi buya boro mwake kandopi mbiya na moto akera muino gaiga mwake opposition bonsi pi lakini muina moto monto ni bwenzi gochigocha na maridadi yakuru muino gaiga please moto mene wiribaro agochiga kwanza yabo chokire abantu bane basensi watachikura bangina bali morenkari
ntogendere kubarwanirira. Madam Frida tiga tukureba no na ingana yawe yo mwelio na ndi mkwado limeru 30th. I'm very ready for 30th. Na kiatamboli because I will be... nitakuwa huko ndani tutakuwa huko Meru. Tutakuwa huko Meru on 30th, the Linda Mwananchi Brigade. On 30th August 2026 tunaenda huko Meru, tutakuwa hosted na mama anaitwa Kawera Mwangaza. Ulina abasacha batano in one, and she is going to mobilize for Linda Mwananchi. Etobwate a lot of people waiting to see Edwin Watenya Sifuna as the option ya leaders, but with integrity with the youth leadership. Let me speak ase abasubati abakebunanche bari batetokoba in siasa to basa ko bango chure koramu na bora aramu bado utali mwana siasa uko na mun constant aya to basa usoka usiogope kuingia kwa siasa ati kwa sababu utaambiwa wewe ni malaya, sijui utaambiwa wewe sijui ni nani wa nani. Usiogope ati kwa sababu utapigwa, usiogope kwa sababu hii space inahitaji wanawake pia ambao wanaenda kuongea with conviction, women who can restore the trust of women leadership. Ese ncho twatwari a very bad history of leaders bako elect kubuna abasubati bagenda ba fail in their mandate as women reps alafu kwanya barabona abantu batabire kwanza na guchina turusi kirogekyo. I believe out there's a girl who is listening to me who has the solution to the problems of women in this country, and whose heart is in the right place. I want you to come out in huge droves. Come out and form a sisterhood in political spaces and take this country by storm, because the country is looking for women with solutions, and you need to show yourself. Whatever sisterhood kiombe kioko bwatana na ndabaswati babasobwa mu Omwanchwa muri no tutigera gabo cyabutukira 34 mbiya mono sana nonye chinga kinchalinge chintambe mono mbiya mono Madam Frida mbiya mono Brian ambuya mono Judith konyora libaga semambia bono twakwana abana maliogi abasaye ba okwana na ande kwigulu batange eliogi abakera ba okwana ligocha ne eliogi ria reason sense na ande bagate abasaye banyara ko bakuligire na kuira mabagaya tebasa gotoka 2027 ngekoera na ande no complain bagate banga na ande mutware complain kona tebirenga mosoke muligie na ndekera mwanya walirinde mokorera abantu bunebwenerete nchinguru Innocent Onyango mbiya mono sana asoko bana inchi guchakire 12 challenge bono mambi buna twakulirega goteba bye bye tumirane litukuliangyo tukule wiki.